Catherine, que nous veux-tu? Je me cache. Ah, j'ai toujours pris le pass à 20 euros. Je suis un pigeon. キャサリン、何かお苛立ちにいい依頼はないか？依頼ですか？そうですね。本日の午後、教練員で行われる学術報告会にて愛の詩を読む。こんな依頼はいかがでしょうか？なんて？さらに詩を読んだ後の皆さんの反応も 写真機に収めてきてください。なんでそんな依頼があるんだよ。La réaction du public va être intense。そうですか。どうやらこの依頼はお気に召さなかったようですね。Non, ça m'intéresse pas des masses。そしたら、オルモスコーにいるエルマイト旅団の団員を個人で働くように説得してきていただけませんか？なんだよそれ。 で、メルセナーズの反応もきっと面白いものになるでしょう。ちょっと聞きたいんだけど、これってどんなやつからの依頼なんだ？依頼人ですか？実は単にあなた方がこういうことをするのを私が見たいだけです。ジュネパ・カトリーヌ、n'est-ce pas？ もうバレちゃった。実際に依頼を引き受けてくれるのを期待してたのに。人間観察をする絶好の機会だわ。ナヒーダだったのか。オイラもキャサリンがそんな変な冗談を言うわけないって思ったぜ。ナヒーダ、いつの間にキャサリンの意識に入ってたんだ？うん。星と深淵を目指せ。からかしら？ それ、初めからってことじゃないか。それで、お前、もう十分休めたのか？ええ。前にあなたたちと別れてから、ずっと深い眠りについて、長い夢を見ていたわ。Alors techniquement, ça peut être assez drôle si tu fais l'histoire en retard, parce que du coup, tu viens de finir la quête. Puis là, il dit, j'ai fait un très long rêve. Mais on s'est quitté il y a 5 minutes. Et de quoi avez-vous rêvé? やっぱり過信探査の夢だったけど、今回のはいい夢だった。夢の中で私は花壇の中央に座っていて、スメールシティの人々が手をつなぎながら私を囲んでくるくる回っていた。みんな楽しそうだったわ。私は飾り付けられた巨大なフロート車の上で、 花の騎士ファーリスに高く抱え上げられて、子供たちにヤルダーキャンディーを投げてあげていた。ナヒーダ。もしかしたら本来の過信探査はその夢と同じ感じだったのかもな。みんな楽しくお前の誕生日を祝って。Oui, alors qu'en réalité. あら、私はとても楽しい夢の話をしているのに。 どうしてそんな表情をするの？もしかしてこれが同情というもの？いやいや、同情だなんてもっとかわいそうに見えちゃうじゃないか。ナヒーダ自身が悲しくないならそれでいいんだ。そういえばドニアザードの様子は見に行ったか？今あいつどうなってるんだ？あれから風魔池の人が 部外者の立ち入りを禁止したせいで会う機会がずっとなかったんだ。ええ、目覚めた後彼女のお見舞いに行ったわ。その時はちょうど休んでいたようだったけど、病状は安定しているとはいえ人の身に生じる蜥蜴ともいえるマリン病は世界樹の誇張問題を解決しない限り根本的に治せはしない。 でも、今の状況からすれば、賢者たちが何をしているのか、何を計画しているのかをはっきりさせることが最優先よ。おお、万が一、
過信短日の輪廻みたいな事件がまた起こっちゃったらどうなるかわからないもんな。ええ、賢者たちを調査し計画を阻止することを一番に考えましょう。具体的にどうするかは場所を変えて話した方が良さそうね。ここは冒険者がたくさんいるからだな。冒険者たちのみんな、悪いけど看板娘のキャサリンはオイラたちがちょっと借りてくぜ。C'est bien, n'empêche, avec ce qu'ils ont fait avec Catherine. Bah, tu peux justifier le fait que t'as un PNJ H24 qui t'attend ici, quoi. Merci les marionnettes. Alors, il y a deux possédés et il y a un capturé. Je pense qu'une personne importante, c'est pas une bonne idée. Juste un étudiant, ça devrait le faire. Oh, d'accord. Ah oui, bien vu. Pourquoi ne pas capturer un des sages et le questionner ? Alors pourquoi ne pas posséder des personnes importantes de l'académie ? Comment ça ? もし彼らが私に関する噂に注意を払っていたら警戒しても不思議じゃない。だから彼らの意識を直接占拠することはできないの。え、まあ、je sais pas。もうどうしようもないのか。ナヒーだ。実はまだ方法があるんだよな。お前はすっごく頭がいいんだし。Manque un pas.私の考えはこうよ。現状、重要人物の意識に直接憑依することも、一般市民を巻き込むこともできない。だったら、無実でない上に、はっきりとした立場を持っていない人を見つけて、協力してもらいましょう。それって、内通者を作り出すってことか？確かにいい方法だな。オイラたち。前にアルハイゼンってやつと知り合ったんだけど、いつも一人で行動してて、教練員に隠れていろいろするのが好きなんだ。多分教練員の仲間じゃないと思うぜ。実は
もう人選は決めてあるの。セタルという女学者を覚えているかしら。セタル、ああ覚えてるぞ。確かいっつも教練員の大賢者の後ろにいた部下だよな。過信短日の輪廻を過ごすたびにあいつに会ってたからな。知り合いと言っても過言じゃないぜ。確かいっつも偉そうにきつい喋り方でニーローに話しかけてたよな。ええ、私は普段いろんな人々を観察することが好きなのだけれど、中でもセタレは特に特殊な人物の一人なの。彼女は砂漠地帯出身なんだけど、学問の天才なのよ。その際は砂漠の民の中でも一番。そんなわけで特別に教練院に入り、賢者たちの傍らに仕える助手となった。砂漠の民だったのか。確かに珍しいな。スメールシティの近くで見かける砂漠の民ってほとんど傭兵だけだったもんな。セタルという名前には星という意味が込められているの。砂漠の中の彼女はまるで夜空で最も輝く星のようだった。その後太陽は彼女を選んだわ。彼女は星という身分で白昼の空を訪れ、太陽の光を引き立たせていた。でもほどなくして彼女は灼熱の太陽が大地を燃やし、あまたの災害をもたらすのを見た。星はためらい始めたわ。こんな太陽に協力するよりも夜に帰って星空を照らした方がよほど良いのではないかと。でも結局彼女は白昼の光に執着するあまり、恥じる思いを心の奥底に隠してしまった。そうして星は目を閉じたの。 Cette fois-ci, il ne s'agit pas seulement d'une simple métaphore. C'est véritablement ce que Setaria pense, n'est-ce pas? 今の話だと、セタレはここの学術環境に執着してるみたいだったけど、でも本当は教練員のやり方には反対してるんだろう。しかも心の中じゃ故郷の砂漠に負い目を感じてるみたいだし、問題から逃げてるだけじゃないか。確かに複雑な問題に直面した時、大部分のものは耳を塞ぎ、取り返しのつかない事態になるまで流れに身を任せることを選んでしまうものよ。たとえ彼女が罪悪感を抱いていたとしても、知らず知らずのうちに彼女も賢者たちの共犯者になっている。だから咎めを免れることはできないわ。 C'est en effet une très bonne candidate. ええ、もう一度セタリに問題を直視してもらうために方法を考えないといけないわ。うまくいけば彼女から情報を得られるだけでなく、彼女自身も贖いの機会を得られる。私の見ていた限りでは、セタレは10日に一度休暇を取って教練員を離れ、一人でシティに来て買い物をするの。Ah, je fais pareil, moi. Je fais mes courses toutes les deux semaines. 明日の午後が彼女のショッピングデー。つまりチャンスよ。下準備にまずは彼女がいつも行く場所へ行き、そこの人々と話をしておきましょう。Vis ma vie d'étudiant qui est plus étudiant. Je crois qu'ils ont remis à zéro aussi les bonus d'achat hein, sur la boutique, non? Ouais, c'est ça.、Hein. Donc, si jamais on en a vraiment besoin, faut penser que la boutique elle est redevenue cool. Du moins, le premier achat sur chaque prix.情報を聞き出すのか？いいえ、セタルに関する情報はもう十分だわ。今は天使の話し方と重要な情報に注意を払うのが肝要よ。話し方と重要な情報？迷える子羊たちよ。
自らの運命に戸惑っているのかしら。神の英知あふれるお声は時に私の耳を訪れる。もしもあなた方が神の慈悲を受けているのなら、あるいはあなた方を導くことができるかもしれない。え、そうなのか。ナヒーダ、よくこいつにこそこそ話でもしてるのかよ。し、私の友達が未来について迷っているので、どうか彼を占っていただけませんか。いいわ。なら、おや、どうやらハールートとマールートはあなたのことがあまり好きじゃないみたいね。Bon, j'ai peut-être fait voler 2-3 fois des chats, mais à part ça, rien de bien méchant. Ah, ils sont cons. Faites-moi une prédiction sur ma santé. わかったわ。あなたの寿命は、何万年も先ですって。ありえないわ。ハールート、マールート、あなたたちが占いの邪魔をしたの。こんなふざけた結果見たことないわ。オフシャ。占いが合ってるって可能性は考えないのか。はぁ、わかったわ。今日は調子が良くないみたい。特別に今回はお代をいただかないわ。そうでしたか。それなら仕方ありませんね。今度は猫の餌でも持ってきてちょうだい。ハールートとマールートに喜んでもらえたら、あるいは運勢が変わるかもしれなくてよ。まあ、c'est pas un mauvais sort de vivre des milliers d'années。Je vois pas où est le problème. Ah, oh, si c'est que du blabla, ça va m'énerver, ce qui attend. Eh, c'est allé à Smail City, ni quitta Bakari no Kara. Yoku Tenshu no Akimu ni Sewa ni natte ita no yo. Dakara, Hima sae areba, Koko ni quitte iru mitai ne. Ato de Kare to Hanashi wo suru kara, Kaiwa no Komakai tokoro made.Ouais, je commence à avoir compris, c'est bon. お客さん、陶磁器を見てかないか。ええ、ちょうど見に来たんです。腕がいいとお聞きしたものですから。お、君のことは知っているよ。冒険者協会のキャサリンさんだろ。こいつはどうやら大仕事の予感だな。お聞きしたいのですが、造形はどちらで学ばれたのですか。親父から習ったのさ。実は親父が盛んでな。造形を学ぶ中で泥細工に興味を持ち始めたのがきっかけだった。やがて親父に隠れてこっそり陶磁器を作り始めたんだが、これが結構いい出来だったんで、そのまま転業したんだ。ただ残念ながらアーカー社から提供される知識はあまり活かせなかったかな。自分の好きなことをやるのっていいよな。そうですね。お父様は今も盛んを。いや、何年か前作業してた時に屋根から落ちて足を折ってしまってな。どうせ一生分の金は稼いだってんで、思い切りよくオルモス港で隠居生活を送ってるよ。そうだったのですね。
お父様が幸福な老後を送られることを祈っています。今度また日を改めて教会の広報勤務員にここの品物を見に来させますね。本日はこれで。そうか、安心してくれ。きっと満足のいく品物が揃ってる。Je comprends toujours pas ce qu'on est en train de faire, mais c'est pas grave. ここが最後の場所よ。シェタルは教霊院にいるとき、いつもこのレストランの味を恋しく思っているみたい。だからシティに来るたびここへ寄るの。すごく詳しいんだな、ナヒーダ。スメールの民を見守ることが私の義務だもの。あなたを港口のあたりで見たことがあるような。え、そうなんですか。ええ、他の方と船舶の設計についてお話しされていたようでした。ああ、あの時ですか。昔から船舶に関する技術的な問題に興味があって、私は理由栄光で育ったものですから、小さい頃から船が行き交う様子を眺めるのが大好きだったんです。その後スメールに留学したんですが、あいにく才能もなく落第してしまって。ですがそれでもいつも各界の学者と関連問題を議論したり、レストランの地下室で勉強と研究をしたりしています。次の教霊院の試験には必ず受かる自信がありますよ。なんと素晴らしい学問の精神でしょう。感服します。みんなすごく努力してるんだな。ここのレストランに地下室があるなんて知りませんでした。ああ、そうなんですよ。でも普段はお客さんには開放していません。ほとんどは店員の休憩用とかプライベートなイベントを開くときに使われてます。ああ。そうだったんですね。なるほど。キサンさんの学問が順調にいくことを願っています。ありがとうございます。私は教霊院の正式な生徒になれればそれで満足ですよ。Voilà, on a notre information intéressante. Enfin, j'ai envie de dire. これで全員か？ええ。シェタルの顔見知りが3人もいれば十分ね。でも、こんなにたくさんの情報、何の役に立つんだ？どうやってシェタルに自分の立場の問題を直視させるのか。ナヒーダはまだ話してくれてないよな。シェタレは逃避することに慣れてしまってる。まずは彼女の心理的防御を取り払う必要があるわ。前にも言ったでしょ、オルモス校のエルマイト旅団がスカーレットキングの復活が近いって言い広めてること。ロワデシュレッツ、ロワイカーレット、こういう砂漠地帯の進行は彼女の弱みをつくにはちょうどいいのよ。あ、わかったぞ。セタレの故郷に対する罪悪感を利用するんだな。あいつは砂漠の民を助けるべきだって思ってるけど、実際は全くの逆で、教霊院の賢者たちと悪いことをしてるから。でもそれって具体的にどうやってやればいいんだ？まず本物のスカーレットキングを出すことは不可能。次にシェタレはとても頭がいい。単にスカーレットキングの信徒を装って交渉するんじゃきっと警戒されて望んだ結果を得られないわ。でももし私たちが彼女の知り合いを借りるなら、その限りではないかもしれない。シェタレの知り合いに憑依するってことか？ええ、アーカー社を通じて憑依した後、スカーレットキングの信徒であるふりをする。そして偽物のスカーレットキングの意思を伝えるの。自然に振る舞えればきっとセタレの心理的防御を突破できるわ。彼女が私たちの方法に気づくことはないはずだから。
脅威がバレないようにあの人たちの情報を集めてたのか。確かに本人たちに似せないとダメだもんな。そう、だから彼らの真似はあなたたちに頼んだわよ。おいらたちが？でもおいらたち憑依なんてできないぞ。大丈夫よ、私が憑依してから感覚をあなたに共有するわ。結果から見れば脅威の力を得たも同然よ。おら、c'est dangereux ce que tu viens de dire là. 必要なのはアーカーシャ端末をつけることくらいね。そんなに簡単だったのか。でも、なんでこいつじゃなきゃダメなんだ。ナヒーダは自分でやらないのか。私、人間の観察はずっとしてきたけど、真似るのは得意じゃないの。ああ。確かにそれは気づいてたぞ。キャサリンの真似、結構ぎこちなかったもんな。ma foi, on peut pas savoir sans essayer. できれば、あの民たちの意識を占有なんてしたくなかったのだけど、事情が事情だし、今は気にしていられないわ。そうだな。これもみんなのためなんだ。ちょっとの間借りるだけだし、そんなに気にしなくていいと思うぞ。え、では明日の午後に動き始めましょう。Attendez le lendemain. Ah oui, le gameplay attente. Si fort à Genshin Impact. Ouais, mais le lendemain, ça suffira pas, ça.Pas pourquoi j'essaye, je le sais déjà. Ouais. Le fameux gameplay attente. C'est pas il faut être entre 12h et midi. Non, non, il faut que t'attendes le lendemain, vraiment. Parce que sinon, c'est pas suffisant d'être à la bonne heure. Ça, quel plaisir! Wow, le fun que j'ai eu là!Alors, est-ce qu'on va enfin jouer? Kitazo, c'est qui là? Yappari, arrivé. Mazu a cossori tuite itte. Setare ga shiriai to hanashite le toki ni kakureta basho o mitsukete kyoui shimasho. Donna hanashi de setare o douyou saseru ka ni tuite wa anata ni makaseru kara. Shinjite iru wa. Kinchou suru zo.行こうぜ。話が始まったみたいだぞ。隠れた場所を見つけて憑依しようぜ。Oui, merci Paimon de répéter ce que Catherine vient de dire. Merci vraiment, j'avais pas compris. Déjà fait.Ah, c'est la même possession que dans. そうね。確かに恋愛に関することは無理にとは言えないし、私の周りにいる人も私と身分が違いすぎるから。ねえ、聞いてるの？ナビア。ああ、聞いてるわよ。恋愛の悩みでしょ。聞こえてたわ。そう。さっきぼーっとしてたから。あら、猫ちゃんたちが君に威嚇してるようだけど、どういうこと？この子たち普段は結構温厚だったわよね。名前は何だったっけ？あ、merde! Genre, fallait se souvenir des. Mais vous pouvez pas mettre les informations en bleu? On va dire Harut et Marut. そうそう。ハルートちゃんにマルートちゃんね。本当に可愛いわ。そうだ。今日は何を占いたいの？神のお声を聞くために来たんでしょ？それが、また恋愛運を占ってほしかったんだけど、正直
最近は心が乱れてて。乱れてる？いっそのこと、私のプロジェクトがいつ完了するのかを占ってくれない？本当に一刻も早く終わらせたいの。そう、分かったわ。神にお答えを聞きましょう。ふむ。Je l'entends. 神はこう言っているわ。セタレ、なぜ家に帰らない？家に帰る？まさか神は本当に私の考えがわかるの？セタレ、なぜ家に帰らない？今度は強めに問いただしてるみたい。すごく怒ってるみたいよ。ごめんなさい。神様、ごめんなさい。私の代わりにお詫びの意思を神様に伝えてくれる？怒りを鎮めてくださるよう言って。ねえ、聞きたいんだけど、ナビア、君の耳元で話してるのはどの神様なの？幼稚で無礼な問題ね。もちろん、最も偉大で最も英明なるスカーレットキング様に決まってるじゃない。スカーレットキング？道理でそのこと。いえ、スカーレットキングは遥か昔に亡くなっているはずよ。確かに最近スカーレットキング復活の噂が広く流れているけど、あれは全て教令員がわざと流した偽情報だもの。スカーレットキングがまだいるはずがないわ。Quelle aurait l'in... Qu'est-ce serait... Hein? Et pourquoi la Camille ferait ça? C'est quoi l'intérêt? Ah, si, je vois. L'intérêt, c'est que des gens essayent de se procurer les artefacts à la con de la dernière fois. Et que peut-être quelqu'un arrivera à comprendre ce que l'archon leur susurre. Je vois.ブレーナ、私はスカーレットキング様の最も忠実なる信徒。その私の耳に届いた神のお声を否定するっていうの？いいえ、私はただスカーレットキング様の恩恵がここまで広まっていたなんて知らなかったから、砂漠の民として光栄に感じていただけなの。スカーレットキング様のお言葉についてしっかりと反省しておくわ。ごめん、それじゃあ今日はもう行くわね。あ、待って。Alors on a été rapide, hein, parce qu'il n'y a pas beaucoup d'endroits pour se cacher, hein.セタレも怪しんではいないようだった。心の中でずっと避けていた事柄について、ここに来て急に問いかけられるなんて、さぞ心に響いたことでしょう。ナヒーダ、お前って人の心が結構わかってるみたいだな。これは実践に欠ける知論派の理論に過ぎないわ。まあ、あなたたちと過ごす中でこの理論の多くが間違ってるってことに気づいたから、よくわからなくなってるけど。さて、そんなことは置いておいて、セタレを追いましょう。Mais oui, suivons-la! Allez, deuxième arrêt!さっきちょっと予想外のことに遭遇しただけ。大丈夫よ。そういえばこの間仕事の紹介をしてほしいって言ってたわよね。何の仕事だったかしら？La maçonnerie. Son père était maçon. ああ、そうそう。お父さんの後を継ぐのよね。私ったらこんなことを忘れるなんて。そういえばお父さんの具合はどう？少しは回復した？
Il s'était fait mal à la jambe, je crois. Il va beaucoup mieux et il arrive mieux à marcher.実は私、君のお父さんのことがずっと心配だったの。今度休みが取れたら、私もお見舞いに行きたいわ。そういえば、お父さんはまだオルモス港にいたわよね。ああ、オルモス港の方で悠々自適に暮らしてるよ。じゃあ、機会があったら手紙でも送って注意するよう伝えてあげて。最近、オルモス港を中心に スカーレットキングの信仰が拡散してるの。君のお父さん結構気が強いでしょ。しかも送信の信徒だし、信仰の違いでスカーレットキングの信徒と衝突しないか心配なの。ああ、それでセタレはどっちの立場なんだ。教令員か、それともスカーレットキング様か。それは。 君は砂漠の民だもんな。羨ましいぜ。だが残念ながら、君はスカーレットキング様を裏切って、教令員の奴らと一緒にいることを選んだ。アキム、まさか君もスカーレット・キングの信徒だったの？英明なるスカーレット・キング様を信仰することがそんなにおかしいか。というか、 おかしいのは立場のはっきりしない君の方なんじゃないのか。立場がはっきりしてない。おお、お前にこんな才能があったなんてな。Je suis peut-être allé trop loin quand même. これでさらに問題に目を向けさせることができた。とてもストレートなやり方だったわね。まあ、確かにセタレが少しかわいそうだったけど。でも、 D'ailleurs, j'ai regardé un truc marrant. C'est concernant les... Bon, j'en parlerai après parce que là, on est en pleine histoire, mais... J'en parlerai quand on fera les invocations, mais il y a des choses marrantes à dire sur les voix japonaises des nouveaux persos. Non, je passe mon temps libre à étudier au sous-sol et non au grenier. ところで、最近起きたおかしなことですが、そうですね。変といえば、何度も過信探査の日を繰り返し過ごしたことでしょうか。 待って、君がそれに気づくはずは。ありえないわ。報告にあったのと全く違う。教令員の小細工で全ての民を騙そうだなんて、元から無理なお話なんですよ。まだわからないんですか。貴様、まさか君もスカーレットキングを信奉しているの。おかしな聞き方ですね。 まるでスカーレットキングの信徒であることが悪いことみたい。私からしたら、教令員に協力してシティの民たちを実験台にしているあなたの方がよっぽど悪いと思うんですけど。それじゃ言わないで。あ、ステビオランス。ここまで来たのに、セタレはまだ逃げることを選ぶのか。いえ。 彼女の心理的防御は崩れ始めているわ。あ、衛兵のところに行ったぞ。どうするんだよ。ここが肝心よ。憑依の準備は。ねえ傭兵さん、君は30人団の人よね。今すぐマハマトラにシティの状況が非常に危険だって伝えてちょうだい。落ち着いてください。何が起こったのか詳しく説明してください。 異教の勢力がシティ内に浸透してきていて、群衆の中で拡散し始めてるの。異教？どのような異教でしょうか。スカーレットキングよ。私の知り合いの多くが突然スカーレットキングの信徒になったの。でもスカーレットキングは遥か昔に亡くなっている。こんなのありえないわ。ありえないことはありませんよ、セタレさん。
どうして私の名前を。スカーレットキング様は永遠に滅びたりしません。そして自分勝手に無謀な行為をする者は、あれ、クルラス必ずや代償を払うことになるでしょう。もう逃げるのはおやめなさい、セパレ。今のあなたは龍砂に飲まれているのと同じ。たとえその龍の目を閉じていても、教練員はあなたの足に絡みつき深く沈め続ける。あなたのいるべき砂漠はここではないのです、スカーレットキング様の民よ。英明なるスカーレットキング様を信仰することがそんなにおかしいか。というかおかしいのは立場のはっきりしない君の方なんじゃないのか。おかしな聞き方ですね。まるでスカーレットキングの信徒であることが悪いことみたい。セタレ、なぜ家に帰らない？Est-ce que ça va ?今日はどこに逃げても君たちみたいなスカーレットキングの信徒に会うのね。この感覚なんだか懐かしいわ。確かに私はずっと罪悪感から逃げてた。賢者たちに協力していることとか、故郷の村の子供たちから来た手紙を無視してることとか。でもどれだけ逃げても罪悪感は私を襲う。どうしても払拭することはできなかったわ。Vous devez suivre votre cœur. 問題を直視することが必ずしも今の研究環境を奪われる結果につながるとは限りませんよ。それに苦痛の中で研究を続けることがあなたの望みではないでしょう。Qu'est-ce qu'on parle bien quand même? どうして私のことをそんなに知っているの？君はただのスカーレットキングの信徒よね。それともまさか当のスカーレットキングなの？そんなことよりも重要なのは、私たちが教令員と賢者を罰し間違いを正すということです。あなたがこれに協力してくれるというならば、それもまたご自身の贖罪となるでしょう。実は私は神を信仰していないの。でも巡り合わせについてはずっと信じてきたわ。君たちが現れたことはきっと私の現状を打破するきっかけになるに違いないと思う。今私が君たちのためにできることは何？やったー。今の賢者たちがしていることについてどれだけご存知なのですか？私はただ無教量産家庭の設計者の一人に過ぎない。そう、あの過信探査の時に起きた出来事のことよ。プロジェクトの全容については知らないわ。おそらく核心に近い人員しかあれの機密ファイルには接触できないのでしょう。私は大賢者の要求に従って手元の仕事を終わらせていただけよ。でも確かに気になることはあったわ。聞くところによると教令院に追放されたある学者が戻ってきたらしいの。しかも賢者たちは彼を恐れているようだった。あ、まあ、それはルメッキ nous a aidé la dernière fois。教令院に対抗するため、私たちは彼らが何をしているのか具体的に知る必要があります。先ほど言った機密ファイルについて手に入れる方法はありませんか？リスクを冒してもいいなら。チャンスはあるわ。私はこれでも大賢者の助手だから、プロジェクト以外のことは私が処理することも多いの。ただ機密ファイルを手に入れてもそれをアーカー社を通して君たちに送ることはできない。賢者たちはアーカー社の内部を常に監視しているから。そうね、一番原始的な方法を使いましょう。明日の夜教令院の入り口に人を送って取りに来て。教令院の入り口？それはいくらなんでも目立ちすぎでは。安心して、罠じゃないかと心配しているのなら考えすぎよ。こっそり抜け出したりしたらそれこそ疑われる可能性が高くなるでしょう。
だから少しの間衛兵の気をそらして引き渡しを一刻も早く終わらせることが一番リスクの低いやり方なの。わかりました。信じましょう。ところでこの計画を終わらせれば私は罪を償ったと考えていいのかしら。それは送信に聞くほかありませんね。送信、そうね。今回の件で危険にさらされたのはほとんどが送信の民だもの。知恵の神として学者たちを審判して導くのも送信。もしかしたら私もそろそろ神を信じるべきなのかもね。本当にナヒーダの言った通りセタレの説得に成功したな。旅人の構成は実に巧妙だったわ。彼こそ一番のお手柄よ。時間は明日の夜と決まったし、今はセタレの方が順調に行くことを祈るしかないわね。祈る？そう言ったって学者たちに加護を与える知恵の神はお前だろ。私？それは違うわ。学者たちに加護を与えるのは真理であるべきだと私は思っているの。さて、それじゃあ明日の夜、冒険者協会で会いましょう。Encore un petit peu de gameplay attente. Le lendemain soir à 19, entre 19h et plus. Donc pas aujourd'hui, hein, bien le lendemain. Quel plaisir, dis donc. Ah là là, s'il n'y avait pas ces petites phases d'attente, vraiment le jeu... Ah, il aurait pas la même saveur, hein. Ça, parce qu'ils sont pas capables de gérer un cycle jour-nuit autre que par laisser le cycle se faire, quoi. Même dans Majora's Mask, il y a plus de 20 ans, on faisait déjà plus rapide, quoi. Enfin non, il y avait une petite animation et tout, mais on ne faisait pas attendre. Et on pouvait les zapper, en plus, les animations. Bref. Je suis mauvaise langue, mais il faut bien. Qui aime bien, châtie bien. Bon, j'avoue que je châtie beaucoup, mais... On ne pourrait pas tout simplement l'appeler Naïda ? Majora supérieur à Genshin ? Oui, sûrement. Après, en termes de gameplay, pas sûr. Permets-moi d'en douter, Paimon. En passant, vous ne trouvez pas qu'il y a quelque chose d'étrange ? Je pense que c'est un piège, c'est inhabituellement calme. Il y a de la nuit, il est 19h, mec. まさかセタレは衛兵を引き離しただけじゃなくシティにいる人をさっさと寝かせてオイラたちに道を開けることまでやってのけたのかよ。違和感の原因は私にもまだわからない。でもここまで来たんだからとりあえず約束の場所に行きましょう。おう、お前がいるからちょっとは安心できるぜ。
Moi je dis, ça sent quand même le piège. En vrai, un petit Majora Remaster HD là. Bon, c'est par où qu'on monte? On va le faire à pied parce qu'on est gentil. Un petit Wind Waker? Bah tu l'as déjà sur Wii U. Le remake Wii U est très bien. Enfin, remaster pour le coup parce que c'est pas vraiment un remake. T'as pas de Wii U, mais t'as un PC, tu émules la Wii U sur ton PC, tu fais comme tout le monde. Le pire, une Wii U, ça coûte pas très cher. した英雄を迎える歓迎の儀ほど盛大なものはなかろう。おお、あなたは強霊院の追放者。いかにも。だが今は皆に博士と呼ばれている。オメガビルド。あの女研究員ならとっくに監禁室だ。自身に仕掛けられた盗聴器にすら気づけないとは。一学者として持つべき慎重さを書いていると言わざるを得んな。スメールの民に一体何をしたの？潜在意識に情報を投入できるようアーカーシャ端末を少しばかり改造しただけだ。熱狂的な民たちはこの旅人が世界を救ったばかりの英雄だと信じきっている。実験は成功だ。そして人々は今にも自らの情熱を抑えきれなくなりそうだ。どうするんだよ、みんな一般市民だぞ。行ってシティの外へ。でもあいつはファタスなんだぞ。お前を置き去りになんか。私もスメールの民を放ってはおけない。大丈夫、シティの外で会いましょう。自らの意識を使い全員の思考を占拠したか。それほど強大な意識体とは。なるほど、知恵の神だな。Manipulé par les fatuis, encore une fois, bien sûr.Elle est capable de voyager d'un esprit à un autre, ça devrait aller. Oui, sauf que les terminales Akasha, a priori, sont disponibles que dans cette ville, donc... Ils peuvent savoir où aller. Puis elle n'est pas obligée d'être dans l'esprit de quelqu'un, je crois, au pire. Je ne suis pas sûr, elle fait face à un redoutable adversaire.J'ai dû louper un truc, hein, parce que... どうやら博士のことを言ってたみたいだな。
Nous avons sous-estimé l'ampleur de cette affaire. そうだな。こうなると、スメール教令員が単体で何かを計画してるっていうより、ファドゥイと教令員が手を組んで何か悪いことをしようとしてるってことか？でも、今度は一体何をしようとしてるんだ？やっぱり、また神の心か？Oui, c'est vrai qu'ils volent les gnosis des archons. J'oublie toujours ce petit point de scénario. On doit d'abord trouver un moyen de rejoindre Nahida. Allons voir quelqu'un qui pourrait être impliqué là-dedans. Mais oui, bien sûr, Tinari. Ah, c'est vrai. Quand on était à Abidia dans les montagnes, on a invité Kenja à la projet. C'est probablement le Merci de me rappeler où est-ce qu'il se trouve. Oh no! Même pas des primogèmes, vous êtes radin. Oh mais. Il m'a pas appris. Oh mais je déteste ce putain de jeu! Pardon. Un personnage est impliqué dans une autre quête. Impossible d'effectuer cette quête! Parce que. Et j'ai pas fait la quête de Tinari. Niquez-vous. Niquez-vous bien, MiYoYo, avec vos quêtes de merde qu'on peut pas choisir d'activer et désactiver. Une fois qu'on les a pris, on les a pris. Allez bien vous faire baiser. Après, moi, je dis ça, je dis rien. C'est pas comme si votre jeu, ça faisait 2 ans qu'il était sorti et que c'était un problème récurrent, quoi. Donc, on va faire le début de la quête de Tinari, parce que sinon, Tinari, on ne pourra pas y accéder pour une autre quête, c'est totalement logique, bien sûr. Tinari, c'est là. Oh, c'est... Chut, calme. Tinari, ni-chan, la tête est douloureuse. 僕、もうダメなのかな。言うことを聞けばよかったって代わりにお母さんに伝えて、それと砂のおもちゃを壊しちゃったんだ。謝りたかったけど、もう一緒に遊んでくれないんじゃないかって思うと怖くて言えなかった。ティナリ兄ちゃん、人は死ぬと空を飛ぶ鳥になるって本当？僕、なんだか体が軽くなったような気がするんだ。どういうことだ？ティナリ、まさかこの子。はいはい、もう変な憶測はよしなさいって。君は少し熱があるだけだ。薬を飲んでちゃんと休めば、いくらもしないうちにまた元気になるよ。本当？じゃあおもちゃのことは内緒にしてくれる？それはダメ。もう大きいんだから、熱が下がったら自分で謝りに行きなさい。ずっと隠してるだけじゃ何も解決しないよ。うん。ねえ、いつも元気だったのにどうして急に体調を崩したの？僕にもわからないんだ。森には入るなってお母さんに言われてたんだけど、つい気になっちゃって。そしたら森は昔行った時とは全然違ってたんだ。あちこち探し回ったけど結局迷子になっちゃって、やっと出てこれた時には
頭がクラクラで。もしかして。Une zone de cécité. やっぱりそうだったのか。とにかく横になってて。僕がいいって言わない限り、どこにも行くんじゃないよ。わかった？旅人、パイモン、ちょっといい？Le problème, c'est que si j'ai besoin de Tinari, et qui est-ce qu'il va pas falloir que je fasse toute la quête de Tinari ? Je vais faire un peu de temps.解熱剤はあまり効かない。じゃあどうすればいいんです？レンジャー長さん、どうかあの子を救ってください。確かバハールハーブっていう鎮静作用のある植物があったと思う。乾燥した砂漠地帯に生息していて希少価値が高い。普段は枯れた雑草みたいなんだけど、水に触れると生き返るんだ。高価な上にここの気候では栽培できないから、今は手元にない。キャラバンに聞いてみるよ。君はまずコレイのところへ行って、薬を調合する道具と、ついでに僕の旅支度を用意してもらってくれ。はい、ありがとうございます。汚染区域か。君たちも。それ目当てで来たの？ Absolument pas。そうだ。ティナリ、それって新たな地域なのか？似ても似つかないよ。規模も内部の状況や周りへの影響も全くもって別物だ。唯一の共通点はどちらも鬱陶しいってことかな。アビディアの森で起きた問題だから放ってはおけない。オイラたちもそう思う。よし、じゃあまずはキャラバンに連絡して、バハールハーブを買いに行くついでに汚染区域のことを聞きに行こう。善は急げだ。早速出発しよう。Non, mais moi en fait, je vais faire cette quête. Voilà, merci.Bien la bonne. Ça, si je passe à côté d'un truc de trigger d'une autre quête, ça va chier par contre. Ramasse quelques pêches au passage. Tomare! Kinpats no tabibito ni sora o tobu chiisana seirei.間違いないらしいな。周りを見てみろ。おらら、j'ai peur。Des bandits de bas étage。お前たちは三十人団のやつらか？オイラたちを捕まえに来たのか？三十人団？あの骨折り損ばかりの雑用係のことか？あんな上の犬などと同じにしてもらっては困るな。俺たちは。スメールでもトップクラスの報酬を得ているエリート傭兵団だ。今回は追放者という方からの依頼を果たしに来た。追放者？教練員の追放者か？On dirait qu'il s'agit d'auteurs。でも、オイラたちを捕まえたいなら、なんで直接ファデュイに頼まないんだ？Il est juste servir des ressources de l'académie。めちゃくちゃ話す余裕があるとは、よほど命が惜しくないと見える。La mort? Bah non, j'ai pas peur de la mort. La petite, elle a dit que j'allais vivre des milliers d'années. Maintenant, c'est bon, je sais que je ne peux pas mourir. Et que même si je peux mourir, ce n'est pas toi qui vas me tuer. Je manquerai plus que ça. Tiens, faites-vous buter par un...
Faire une idole locale. Enfin, pour le coup, pas très local, mais... Ça aurait pu. Et pourquoi Paimon elle se bat jamais dans ces combats-là? C'est à moitié de sa faute là aussi à chaque fois. Oh non, encore une embuscade, oulala. Ça n'en finit jamais. Ah, c'était l'élite, ça? Bah, ça va, on n'a rien à craindre. Ce ne sera probablement pas la seule embuscade. オイラたちがティナリのところに行くこともお見通しで、ここに待ち伏せさせたのか。頭のいいやつを相手にするのって大変だぜ。引き続き進もう。Faut qu'on parle d'ailleurs de ce docteur parce que j'ai dû louper une info, mais a priori tout le monde sait à quoi ressemblent les Harbingers, enfin les inquisiteurs quoi. Mais il y a eu genre une communication et tout, parce que j'ai vu plein d'artwork avec avec plein de gens qui les dessinaient tous, mais dans le jeu on les a jamais vus tous. Si? Non? Je crois pas. J'ai dû louper un truc à un moment parce que il y a eu le trailer des Fatui. Ah bon? Y'a eu ça? Allez, Tabibitoni Paimon. Doucement, modotte qui t'en da. Corey, matatana. Genki d'attaka. Atashiwa. Shoujiki, amari yoku nainda. Saikin, marin bio no akaga kasoku ste kite te sa. Komakai sagyo toka o konasu no ga muzukashiku natta. Dakara, Tinari shishou mo patrol nimbu ni wa konakute ii tte. 残ってみんなの手伝いをすることだけ許してくれたんだ。そうだったのか。これ。Si t'as essayé de poster un lien, je crois que t'as pas le droit sur le chat. C'est vrai que ce n'est qu'en guérison. Ça... Oui, d'accord. Après, je crois que je peux te donner les droits, mais. Comment ça marche? Tu dois quand même le voir le lien, toi? Non, que dalle. Moi, je vois rien du tout. Mais c'est pas grave, j'irai chercher après au pire. On dirait que ce n'est qu'en guérissant complètement l'Irbinsul que. つい最近アビディアの森を離れてパルディスティアに行ったよ。え、ティナリがここを離れたのか？でもティナリはずっとアビディアの森を離れることを嫌がって賢者の誘いですら断ってただろう。私もおかしいと思ってるんだ。師匠はずっとレンジャー長の仕事を重視してた。そう簡単には離れようとしなかったのに。N'a-t-il rien dit de ce qu'il allait faire? Nanimo. Sore dokoroka. Koko tatta koto sura kakioki de shittanda. Ironna gyomu toka skejuru ni tsuite mo kaite atta. Anna ni isoide itta tte koto wa kitto ikkoku wo arasou you na koto ga okitan da to omou. Shishou wa izen kyoureiin no seiron ha de manande tan da.パルディスティアイはその正論派の研究基地みたいな場所で研究に使う
珍しい植物をいろいろと植えてるらしい。もういるもうせ。レンジャー長になる前、カルディスティアイで長いこと学術研究をしてたんだ。研究基地か。ティナリは一体どんな研究をしようと思い立ったんだろうな。時間もないし、そのパルディスディアイってところに行ってティナリを探そうぜ。Prends soin de toi, Coleille. Je suis bien. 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 T'inquiète, je suis sûr qu'on trouvera un moyen de te soigner un jour. Tout comme les gens ont récupéré leurs yeux élémentaires. Enfin, leurs yeux divins. À l'époque. Avec mes bêtises, j'ai oublié ma game de Battleground. Bah j'abandonne, ça sert à rien. Mais quelle idée aussi de me passer des liens de YouTube que j'irai voir plus tard parce que bah, on fait l'histoire là. Catherine, mais qu'est-ce que tu fais là? On s'est fait devancer? Catherine, parce qu'on n'est pas sûr que ce soit elle. Docteur ne vous a pas manipulé, pas vrai? Taimo, 今の私を警戒するのはとても賢明な判断よ。何せ博士は人の意識を操るような力を見せたんだもの。別れてから私と博士に何が起こったのか、あなたたちは知らないでしょう。災害レベルの暴雨の後は地面に溜まった水が空に見えてしまうことと同じだわ。確かにこんな変な比喩を使えるやつ、本物のナヒーダぐらいしかいなさそうだな。はい、c'est pas faux。私は別に信用を得るために今の話をしたわけじゃないわ。ただ、より簡単に理解できるようにと。もう分かったから。ナヒーダ、オイラたちが離れた後何が起きたのか教えてくれよ。あの市民たちはどうなったんだ？あなたたちが離れてから、私は全力で全ての民の意識を修復していたわ。幸い博士の言っていた情報を潜在意識に投入するというのは、脳に直接書き込むわけじゃなくて、人々の脳裏に幻覚を作り出すようなものだった。だから私の今の力でも解決できたの。彼が私をコントロールしようとした瞬間、全員の意識修復が完了した。だからすぐに意識転移を使ってその場を逃れたの。ふう、博士の不意打ちなんか予想してなかったからな。ナヒーダがいてくれてよかったぜ。ça reste pas cool, hein. よくもないわ。人々の意識を修復する過程において、博士は私の本当の身分を見抜いたわ。これで私たちの切り札がまた一枚減った。それに彼にアーカーシャ端末を改造する力があるのなら、私の意識を捕獲するのも時間の問題かもしれない。じゃあもう今までみたいに自由に意識を転移できなくなったってことか。一体どうすれば。あいつは今教練院にいるし、確かにまたアーカー社に細工するかもしれないよな。 Nous devons nous dépêcher. Si on continue comme ça, on perdra notre capacité d'agir. なんだかもてあそばれてる感じだ。厄介な相手だぜ。それに噂じゃ、博士は単純な武力だけでも確実に第2位の座につけるらしいぜ。まだ落ち込むには早いわ。突破口を探しましょう。おう。そういえば、ナヒーダはどうしてオイラたちがパルディスディアイに来ることを知ってたんだ？お前もここで待ち伏せてたのか？ええ。
私は旅人の元素力を感知することができる。力の移動する方向を頼りに場所を推測したの。あなたたちも観光のために来たわけじゃないんでしょ？何か手がかりを見つけたの？オイラたち、以前知り合った学者を探しに来たんだ。ネイダキヌストルク。言うんだけど、前に賢者に勧誘されてるのを見た。ナヒーダも一緒に行ってみるか？え、行くわ。その彼を巻き添えにせずに済めばいいのだけれど。Elle a littéralement dit « Non, non, mais je savais où vous alliez parce que j'ai regardé vos coordonnées GPS, en fait. » Et nous, on est là. Oh ouais, cool. Cool, cool, cool. Cool. Ouais, c'est pas Tinari, ça, par contre. Vous êtes trompés. Je ne m'attendais pas à te voir ici. Tu es fort, Taipesia. Il nous reste des choses urgentes à régler, on se reparle la prochaine fois. もし私が真の知恵を手に入れたら、あなたたちがかつて世界中で見たものを説明できるかもと言いましたでしょ。今の私は知恵を手に入れただけではございません。あなたたちの意識と神の意識をつなげるお手伝いだってできますのよ。Tu bluffes, Martoni. そんなことができるのか。 Vous pensez que c'est vrai, Catherine? Pourquoi ils ont mis Naïda comme des connards? 聞いたことはないわ。でも、試してみたいのなら、私はあなたの意識を全力で守る。少し待っていてくださいな。パラハームを少々持ってきますから。これは必要不可欠な儀式なんですの。またあのお香か？さて、では、私の手を握ってくださいませ。意識をつなぐ通路を作ります。Je refuse. Ça semble louche. J'ai pas le choix. Putain, je lui ferai pas confiance, moi. Quand tu es sans doute uragirare, cono yo a guiman ni michita, mayakashi ni suginai to shitta.僕の怒りが静まることはない。一度目が神、僕の創造者、僕の母、それは力に左右され役立たずの僕を捨てた。
二度目が人。僕の家族、僕の友人。それは恐怖に縛られ、僕を忌まわしいものとみなした。三度目が同類、僕の期待。まだ羽の生え揃わぬ鳥。それは寿命に支配され、僕との約束を破った。Non, ça marche pas comme ça. On rompt pas une promesse en mourant. 信用できず、神は憎しみを与えるから、僕はすべて諦め、人の世の一切を否定し嘲笑う。二度と胸の内を世俗に染めはしない。低劣な人の感情も捨てた。僕の空っぽな部分は、生まれたばかりの真っ白な巻物のような、神聖に満ちた至高なる神の心で満たされる。Moi aussi je peux, hein. Alors, c'était pas vraiment. Ce n'est pas la conscience de la Molarani Ruka Levata, et ce n'est pas non plus celle du roi d'Eshret.ハイパシアの言う神が残票なんかと何の関係があるんだよ。ご覧になりましたか？感じましたか？崇高なる神、崇高なる意志、崇高なる感情を。 OK, une fanatique. Ah, 残念です。 Ah, ils veulent faire croire à tout le monde que c'est un archon. 残念です。私のこの胸の中で鼓動しているのはただの汚い人間の心。神よ、どうか私に慈悲を、私に救済を。気づいているかしら、これはパリプーナライフなんかじゃないわ、おそらく。Reviens sur terre, Aipesia! どうして怒鳴りつけるのですか？どうしてあの方たちは私を避けるのです？私は神の知恵を手に入れたのですわ。褒められるべきではありませんか？暗闇の中で探索を続け、光を見つけたのですよ。Complètement hystérique. ハイパシア。そうあるべきですのに。いえ、お待ちを。まさか私は気が狂ったのですか？ Un petit peu.Mais ça tombe bien, parce que si j'en crois les médecins de il y a plusieurs siècles, pour soigner l'hystérie, il y a quelque chose de très simple que tu peux faire toi-même d'ailleurs, dans ton lit, ou sur un canapé, ou sous la douche. Ça marche très bien, paraît-il. Voilà, c'est ce que disaient les médecins avant. Bref. C'est de l'humour, hein.Même si c'est vrai que ça détend. It's a trap! Puis-je savoir à qui ai-je l'honneur?Tinari, c'est le moment là! C'est une marionnette, je rappelle. Oh, le souvenir de sa séparation avec sa sœur, qui va lui revenir en tête. Pas du tout. Il voit ce que voit la Molarani. Je te vois.
Une marionnette dans une marionnette plus grande. C'est de la marionnetteception. Pardon, je casse tout le build-up, mais c'est pas grave. Ils ont qu'à faire ça mieux en même temps. Qu'est-ce qui vient de se passer? Quoi, Tinari serait en fait un personnage utile dans l'histoire? Mais comment ça? Jusqu'ici, c'est un simple éclaireur, herboriste slash homme écureuil, peut-être? On sait pas. Et cette fois, il ne s'agit pas seulement d'un transfert de conscience, mais plutôt d'un échange de conscience. Je suis pas Jésus. Et pourtant, on a bien réussi à revenir. C'est un code que nous sommes les seuls à pouvoir comprendre, je suppose. On doit faire en sorte que Docteur ne soit pas au courant de nos prochaines actions. La lune, c'est Naïda elle-même, ça on l'avait... Elle nous l'avait dit, on l'avait appris pendant je sais plus quelle... dans l'histoire juste avant. La multitude d'étoiles correspond aux habitants du désert. Oui, potentiellement. Et les illusions et les mensonges dessinent les plans de l'académie, oui. Allons dans le désert. Perdu dans le désert. Il y a une chanson comme ça, non? Un vieux truc. Haimo, ima, Surasatanna Seisho tte itta? Kimi tachi no yuu Nahida, tsumari, tabibito no karada no naka ni ita isshiki wa, moshikashite, Soushin sama na wake? Wow, t'es smart! D'habitude, les gens ils comprennent que dalle. いや、大丈夫。学者の好奇心は何も時と場所を完全に選ばないわけじゃない。状況がどれほど複雑なのかはちょうどさっき、この目で見てるしね。君たちとは一時を共に過ごした仲だし、暗草なりデビ様も君たちの味方みたいだから、僕は君たちを信じるよ。 Mais j'espère bien.
賢者たちの進めてるプロジェクトについて何か知らないか？それが僕は確かにプロジェクトに参加しろって誘われたけど、賢者たちは一切その詳細を話してくれなかった。だから断ったんだ。僕が知っているのはプロジェクトが世界樹の修復と関係してるかもってことだけ。Je sais probablement de quoi il s'agit. Je viens d'obtenir de nouvelles informations. L'académie, je ne sais pas trop comment, mais elle est en train d'aider Scaramouchia à devenir un archon. Et en plus, si elle peut insinuer cette idée dans la tête des gens avec l'Akasha, pour peu que ça soit un délire du genre si beaucoup de gens croient en moi, je deviens un dieu, bah ça marchera quoi. J'ai vu un archon semi-fini en cours de construction. C'est la conscience divine que Apesia nous a montré. Vous décrivez ce que vous avez vu quand vous avez échangé votre conscience avec Naïda. J'ai vu une marionnette dans une marionnette géante. D'accord. Les symptômes de Hypatia sont différents des scientifiques de l'époque. J'ai pensé que ce qu'on essaie de faire, après, on sait que les archons, c'est pas des trucs intemporels et que ça se crée, donc. そう、ハイパシアの精神の異常に気づいたんだ。だけど症状が特殊だったから、こっそり彼女をパルディスディアイまで連れてきて、彼女を元に戻す方法を探ろうとした。そうでもしなければ、今頃彼女はマハマトラたちによって砂漠のアール村に追放されていただろう。ところで、僕も以前から教令員がクラクサナリデビ様を軽視していることは知っていたけど、まさか新たな神の創造なんて傲慢でうぬぼれたことをしようとしてたなんてね。よし、なくて正解だったよ。ダグル。Peut-être que les fêtes fuient les ont poussés à agir ainsi。博士と残票。ファデュイの執行官が二人もスメールにいるのか、先が思いやがれない。でも、君の説明からすると、プロジェクトはまだ完全には終わってない。つまり、まだ奴らを止める余地はあるってことだ。新たな神の創造と世界樹の修復に、一体どんなつながりがあるのかな。賢者たちの目的は、Et d'ailleurs, si j'ai bien vu, a priori, Scaramouchia, ça serait genre foudre et glace. Parce qu'on a vu de la glace dans sa cinématique, je crois. Intéressant. Allons d'abord dans le désert. On doit les arrêter à tout prix. Enfin, c'est pas sûr que le premier élément ça soit foudre, mais ça avait l'air d'être de la glace le deuxième. Allez, au revoir Tinari, tu nous aurais été utile. Peut-être. Enfin, on n'a rien vu, mais peut-être. La caravane de Ribat. Ah, cette petite ville qui n'a servi à rien jusqu'ici. C'est quand qu'on va dans le désert ? D'ailleurs, faudrait que j'enlève toutes les marques de d'Endroculus que j'ai sur la map, parce qu'a priori, je les ai tous trouvés, ceux qu'il y avait déjà jusqu'ici. J'ai pas vérifié sur une map interactive, mais normalement, j'ai les 115. Non, 110. Je sais plus. この壁って防砂壁って言って、
外からの砂を防ぐためのものなんだよな。こんな高い壁、もしかしたらこれもマハールカデバータの神業なんじゃないのか。Si c'est du bois, oui. Si c'est de la... Ouais, non, ça a l'air d'être du bois. C'est des poustouflants. こんなところでほうけてないで。来い。Tiens, tiens, tiens. Mais d'où vient-il ? こっちだ。Ah, on est suivi, d'accord. Il y a des espions partout, j'ai vu. La madame, là, elle a la cacha et elle nous traque. Bonjour, madame. Hein ? Qu'est-ce que tu racontes ? Vous êtes ici pour étudier, hein ? Ouais. Ouais, c'est ça. Vous êtes louche, madame. Mon cher Al-Halifam, je sais pas comment ça te prononce. Je crois qu'en anglais, ils l'écrivent en deux mots en plus, c'est débile. エルマイト旅団？今回は誰の手先なんだろう。オイラたち、つけられてたのか？いや、プトデノンセ。油断しすぎだ。あの尻尾たちの尾行の程度なんて、たかが知れている。Merci pour votre aide. J'arrive pas à dire votre nom. Lui, à mon avis, c'est une marionnette aussi. Ça m'étonnerait pas. 俺はそういった人情やカスカリには一切興味がない。見かけたついでに。間違いを正しただけだよ。教令員で身についた習慣とも言えるな。こんなところで会えるなんてな。アルハイゼ。Son corps, il est bizarre. さっきはオイラもびっくりしたぞ。前にオルモス校で会ったから教令員に行くって言ってたよな。いや待てよ。お前もしかしてオイラたちを捕まえるために教令員が送ってきたわけじゃないよな。ほう。どうやら教令員と揉めているようだな。遅かれ早かれこうなるとは思っていたが、俺が君たちを捕まえようとしているのなら、今頃君たちはとっくにエルマイト旅団の手に渡り、もうパフォーセマン。俺が手柄を立てるのを指を加えて見ているだけだったと思うが。うん、それもそうだな。Avez-vous participé au projet des sages ? 賢者のプロジェクトを手伝うのは。俺の課題じゃない。学者として俺は研究実性を追求する派だ。近頃は賢者よりも君の方に興味があるな。Je ne savais pas que j'intéressais aussi les personnes de... Enfin, vous êtes venu pour moi? Enfin, mais dans quel sens? Enfin, non pas que je ne sois pas... Enfin, vous êtes un bel homme, mais enfin... そういうわけじゃない。実は未だに神の缶詰知識を追っているんだが、あいにく行き詰まっていてな。神の缶詰知識は砂漠地帯からオルモス港に流れ込んだと言われているが、もっと深く探るには出所を突き止める必要がある。それと君に興味を持っている理由、それは以前アフマルの目のボスが君の前で神の缶詰知識を使った時、君は彼の様子を見て複雑な表情で深く考え込んでいただろう。俺が思うに、君は何かしらの情報を隠しているはずだ。それについて話してくれないか。Non! C'est parce que j'ai encore entendu quelqu'un prononcer les mots que le monde m'oublie! アルハイゼンって、すごく鋭いんだな。そんな細かいことまで覚えてるなんて。La situation est un peu compliquée et le moment d'en parler n'est pas encore venu. そうか。確かに俺も教令員のものだからな。立場的にも警戒するのは賢明と言えるだろう。J'aime beaucoup tes pupilles. 君は確かに何かを知っている。そうだろう。ね、peut-être。構わない。直接答えをもらうより、俺は自分で調査する方が好きだ。ところで。君たちも砂漠へ行きたかったのか。ああ、
といった目的地はまだないな。お、アンティプーかめん。なら、まずはアール村に行くといい。あそこは砂漠で最大の集落だ。情報も資源も多い。はい、d'accord。allons-y ensemble。知ってる人が旅の仲間になってくれるのっていいよな。それじゃあ行こうぜ。いや、行くぜ。行くよ、行くぜ。行ってきます。行く。En tous les cas, ça veut dire une action de mouvement, donc je crois. Va-t-on enfin aller là, dans le désert ? Oh, ça rame un peu, mais à part ça, tout va bien. Non, parce que ça fait quand même 2h30 qu'on joue et... Toujours pas vu l'ombre du désert. Oh, un esprit ! Elle est où la tour ? Il faut que je découvre la map de la zone un peu, parce que sinon c'est pas... Enfin, vous voyez ce que je veux dire, c'est... Oh, va falloir rechercher des 100% de map pendant des heures. But... Oh, quel plaisir, j'en frémis d'impatience. À chercher le pourcentage perdu pendant des heures. Ça pour se rendre compte qu'en fait, il y avait plein de trucs qu'on n'avait pas fait. Génial. Ça, quel plaisir. Et sinon, elle est où la tour ? Ah bah là où on veut aller, parfait. Est-ce qu'on fait les combats sur le chemin ? Le but, ça serait quand même de finir au moins cet acte. Ouais, non, on refera de l'exploration après, ce sera plus simple. Oh, c'est quoi ? Attendez, je suis curieux. Oh, un scorpion ! J'adore les scorpions. C'est peut-être parce que je suis scorpion, mais ça, il faut pas le dire. Après, les gens vont essayer de calculer ma date de naissance, etc., etc. Après, s'ils veulent plus d'informations, je peux leur dire que je suis scorpion, ascendant scorpion, et là, c'est encore pire. Après, ils savent pas quelle année, quelle heure... Bref, là n'est pas la question. Il faut vraiment que j'ai des choses à faire, sinon je... mon esprit divague. Hein. Vague. Oh, le scarabée. Oh, c'est les matériaux d'amélioration, c'est-à-dire qu'ils sont sur le sol et qu'ils se déplacent. Oh, mais quelle horreur. Petit panorama, là, c'est gratuit. Oh, ça a l'air... Ouh. C'est très joli par ici, dites-moi. Alors, petite ou grosse zone ? Ouais, donc ça va faire un tiers. Puis après, il y aura ça avec full désert, j'ai l'impression. Et ça avec peut-être un petit peu montagne, oasis. Ça m'a l'air d'être ça hein, qui se dessine devant nous. Ouais. Et du coup, là, il y aura de la merde. Ouais, il y aura de la merde, c'est ça. Super. Parce que pour faire l'offrande, il nous en manque 15. Hein. Normalement, si t'avais tout, je crois que t'arrivais à 15. Hein. Comment ça j'ai ? Ah, mais j'ai pas de vent dans mon équipe. Quel dommage. Ah, ça voudra dire qu'il faudra un personnage de vent dans l'équipe. Pour cette zone-là. Pour faciliter l'exploration, bien sûr. Ah, ils sont pas avares en cinématique, c'est la troisième, je crois. Enfin, vraie cinématique sans texte, sans bulle de texte ni rien, quoi. Bon, c'est pas des longues cinématiques à chaque fois, mais. Qui c'est qui vient de me frôler là ? À qui ai-je l'honneur ? On se présente avant d'attaquer les gens.
Oh, c'est un épéiste. Oh, ça fait doublon avec le... En tout cas, elle est stylée, son arme. À qui ai-je l'honneur ? On peut le jouer ? Non, dommage. アルハイゼム。もし出していれば、その旅人では、俺を止められなかっただろう。一見暗殺に見えただろうが、ターゲットの反抗心と逃亡意欲を失わせるためやったことに過ぎない。これがマハマトラのやり方だ。お前も知っているだろう。あくまで君個人のやり方に過ぎないと思うが。こいつ誰なんだ？アルハイゼン、さっき大マハマトラって言わなかったか？ああ、教令院のマハマトラたちのトップ、大マハマトラのセノだ。学術犯罪の領域において、彼は誰もが恐れるハンターさ。お前たちはアルハイゼンを深く信頼しているようだな。それどころか、そいつのために俺を阻むとは。仮に俺がお前たちだったら、そいつの方には決してつかない。何を話されても信じたりはしない。その書記官は俺が長きにわたって追っていたターゲットだ。お前たちの立場をはっきりさせてもらおうか。もしまた邪魔立てするようであれば、お前たちも巻き込まれると思え。Alors, pour info, la voix de Sino, parce que je le dis là vite fait comme ça, ça vous restera en tête quand il parlera, même si je pense là il va se barrer. En japonais, du moins.En anglais, bah, c'est la voix, si j'ai bien compris, d'un VTuber plus ou moins connu. Moi, je le connaissais pas avant. Et en japonais, bah, c'est la voix de Shaolan dans Cardcaptor Sakura ou encore dans Tsubasa Reservoir Chronicle. Au passage. Je ne lui fais pas tant confiance que ça, mais je ne resterai pas non plus les bras croisés.Si vous l'attaquez. アルハイゼンが何をしたって言うんだよ。お前が言うほど悪いことはしてないだろ。無駄口は叩きたくないんだ、アルハイゼン。さっき一戦交えた時に気づいたんだが、お前が隠している神の缶詰知識を渡してもらおう。それとも俺の助けが必要か。さすがはマハマトラ。嗅覚が鋭いな。この神の缶詰知識、確かオルモス港にいた時マハマトラの手に渡ったはずだよな。Vous nous avez menti, アライザム。道理でそんな自信ありげに話していたわけだ、セノ。だが一つ気になる。これは君にとって何を意味している。それに君は教令院の大マハマトラであるにもかかわらず、単身で砂漠に来た。俺が知る限り。マハマトラたちまでもが皆君の失踪の話をしている。まさか他人には見られたくない任務でも行っているのか。仮にその任務のターゲットが俺だったとしよう。それでも君は権力と資源を使って教令院で俺を採決できたはずだろう。Les sages vous envoient-ils en mission? やはりお前は厄介だ。も信用できないみたいだぞ。どうすればいいんだ。だいぶ盛り上がっているようだな、二人とも。おい、デシア。Qu'est-ce qu'elle fout là? よかった。やっと信頼できる人が来たぞ。T'es pas censé protéger une gosse de riche?確かに
教令員の大物二人がまたやり合ったりしたら大変なことになるな。独りよがりな道理を並べ、教令員の虚しい規則と道義ばかりを口にする。あんたらはそんなくだらない紛争をこのアール村という浄土に持ち込んだ。どうやら誰かがあんたらをぶっ倒して、あんたらが踏んでる土地がどこなのか再認識させる必要があるみたいだな。J'ai changé d'univers, je suis dans Naruto, c'est ça? Aucun d'eux ne peut se permettre d'être distrait par Deya. Ils attendent tous les deux le bon moment pour agir. Oi, oi. Antara, atashi no hanashi ga kikoenakatta no ka? C'est Sakura qui essaye de raisonner Naruto et Sasuke. また砂嵐か。最近は一体どうなってるんだ。おーい、そこの方々、こっちです。Encore un nouveau personnage? Tiens, bah ça tombe bien qu'on parle de Naruto, tiens. 風が強すぎる。早く行こう。キャンディスの声か。おい、教令員の奴らは脳みそが使えないのか。早く行くぞ。そう騒ぐな。Chargement parce que les deux personnages disparaissent, c'est ça? Ah non, parce qu'on est TP, d'accord. Encore mieux. Re cinématique? Non, là on est en texte, ok. こんな小さな空間に押し込められてるなんて。なあ、オイラも飛べなくなるくらい空気が重いぞ。すみません、皆さん。ここはこのアール村の村長の家です。砂嵐が過ぎるまではここでしのいでいただくしかありません。自己紹介をさせてください。私はキャンディス、アール村のガーディアンです。キャンディスさん、ジャポネ。オイラはパイモン。会えて嬉しいぞ。お前がオイラたちをここに連れてきてくれたおかげで助かったぜ。ありがとな、キャンディス。Alors, pour information, la voix de Candice, c'est une voix pas très connue, hein, vu que vous avez peut-être entendu sa voix, je sais pas, dans Naruto, vu que c'est la voix d'Ino. Au hasard. Et dans Naruto Shippuden, bien sûr. Et, chose encore plus marrante, c'est que si vous regardez, en japonais, bien sûr, hein, toujours, et si vous regardez ce qu'ont fait les voix respectives de Candice, du coup, et de Sino, en japonais, bah, vous vous rendez compte qu'ils ont fait le même personnage. Mais il y en a un, c'est en version adulte, et l'autre en version enfant. Qu'ils ont fait, je crois, la voix de Akito du spin-off de Code Geass. Marrant. Bref, c'est marrant de voir deux personnages avec. Enfin, deux personnages avec deux voix et que les deux voix étaient utilisées sur un même personnage. Marrant. Bref, merci beaucoup. どうかお気になさらず。わあ、このお姉さんすっごく優しいな。本当、あいつらとは大違いだぜ。さて、挨拶はこの辺にして、後の時間はガーディアンとして村に影響がないことを確認するためにも、実は砂嵐がやってくる前から遠くであなた方の衝突を見ていました。しかし今あなた方はアール村にいます。脅威を排除するのが私の責務。どうか率直にしっかりと話し合ってください。お互いへの敵意を何とか消し去れませんか？この屋根の下で
もしまだ争おうとする者がいるなら、砂嵐の中の獣たちにもてなしてもらうほかありません。おいら、宣言撤回するぞ。チュ。あなたも例外ではありませんからね、ビシュ。お返事は？わかったよ、キャンディス。いいでしょう。では、どなたから話をなさいますか？一応、私は止めに入った身だ。やり方がちょっと過激だったのは認めるがな。先に、教練員の二人が話をしたらいい。あれって、止めようとしたって言えるのか？別に、俺には隠すべきことはない。言ってもいいだろ。アルハイゼンは、教練員のマハマトラたちですら、俺の居場所を知らないと言ったな。だが、それは決して、人に見られたくない任務をやっているからじゃない。俺は自己追放を選んだんだ。自己追放？以前俺は教練員のプロジェクトの企画と実行を記録する資料に余白があるのを見つけた。しかしそれらのデータは明らかに現実の進捗と合わないものだった。大マハマトラとして俺にはそれを照合する責任と権利がある。だがその部分を担当していたのはあろうことか大賢者アザール本人だと分かったんだ。称号申請を出す前、俺は秘密裏に数々の調査を行った。だが手がかりや物証になりそうな一切のものは全て巧妙に俺の視線を避けていた。やがてあいつらが最初から意図的に俺を警戒していたことに気づいた。そして案の定、俺が称号申請を出すと大賢者は拒否した。それだけじゃない、こう言ったんだ。大マハマトラの権力は賢者によって付与されたものだ。お前には我々を審判する権利はない。つまりやはり裏があったらしいな。その時俺は気づいた。大賢者からすればマハマトラなんて賢者たちの知識を束ねるための道具に過ぎないってことに。マハマトラの最初の誓いや、ここまで固く守ってきた原則、それは今の教練員において全く意味がないんだ。Oh, ça va, c'est mieux que ce que je pensais en vrai. C'est pour ça que vous vous êtes exilé. Ah, その一件を理由に教練員を脱出した。賢者たちが俺に対して行動を起こす前に。これが一番賢明な判断だったと思ってる。おかげで奴らの監視の目を逃れられたしな。俺はこの件の調査を絶対に諦めない。それに他人から権力を付与される気はない。俺は俺の名のもとに審判を下す。セノ、オイラたちも教練員の賢者を調べてるんだ。同じ立場みたいだぞ。それに今はもう大マハマトラじゃないんだろ。なんだかあんまり怖くなくなったぜ。On ne peut pas encore lui faire entièrement confiance. Ça pourrait être une histoire inventée. でも、セノはなんでアルハイゼンをターゲットにしてたんだ？まさか。教練員で調査をしていた期間、アルハイゼンが賢者と面談しているのを見たからだよ。賢者はアルハイゼンに金髪の旅人を調査するよう言っていた。そうだな、アルハイゼン。そしてその任務はプロジェクトと同様にどこの記録にも残されていない。それに加えてお前は神の缶詰知識と関わりがある。Les sages se méfiaient depuis... Et ta gueule! Les sages se méfiaient depuis longtemps de moi, du coup. その件は認めよう。俺は確かにこの旅人の調査任務を引き受けた。アルハイゼン、お前！何しろその任務の見返りはどんな学者でも断ることができないほどのものなんだ。任務が終わったら神の知識を見せてやれ。そう賢者は言った。確かに、とてつもなく魅力的な条件だ。だが惜しいことに、教練員の者は俺のことを分かっていなかった。
大賢者は話の中で一つ重要な情報を漏らした。神の知識が実在するということだ。それさえ分かれば俺にとっては十分。俺からすれば賢者はそこまでの信頼には値しない。考えてもみろ、神の知識をそう軽々しく他人に報酬として約束するなんて、いささかおかしな話だと思わないか。だから俺は神の缶詰知識という手がかりに従って独自に調査を展開した。結果的にこの判断は間違っておらず、教令員を信じなかったのも正解だった。もしこの一件で警戒を解いていれば、俺もあのアフマルの目のボスのように人と正常に会話することさえできなくなっていたかもしれない。それってつまり、賢者たちはもともと普通の人を狂気に陥れるあれらの知識を使ってお前を処理しようとしてたってことか。Et qu'en est-il de notre rencontre ? Ce n'est pas pour enquêter sur moi que vous êtes joints à nous ? もともと俺はすでに調査任務などには全く興味がなかった。ただ教令員をあしらうためにオルモス港で旅人の出現を待つと言ったんだ。だが神の缶詰知識を追っている途中で思いがけず偶然ターゲットに出会ってしまったのさ。犯罪者が最もよく口にする言葉が偶然だ。だが旅人と偶然出会ってもなお俺に教令員に協力する意思は全くなかった。君たちも覚えているだろう、当時俺があのタバーンを離れた時、君たちは自分から俺を追ってきたんだ。Maintenant que vous le dites. そうだな。アルハイゼンはキャラバン宿駅でもオイラたちを助けてくれたし、やっぱり本当なのかも。もしそれでも気になるようなら謝ってもいい。君たちに内緒で神の缶詰知識を取っておいたのは、その存在が危険すぎると主観的に判断したからだ。はっきりとした研究結果が出るまで誰にも接触させない方がいい。何しろ好奇心はこの国で一番危険なものだからな。アルハイゼン書記官、お前は好奇心が自らをも疑惑と危険に陥れることをよく知っているはずだ。俺の質問に答えろ。賢者たちは計画の内容をお前に話したのか？すでにはっきりと話したつもりだったんだが、今の俺は君と同じく教令員が重点的に警戒する対象となっている。言うまでもないと思うが。分かった。とりあえずはお前を敵とみなすことをやめよう。だがお前の容疑が完全に晴れたわけでもない。構わない。お二方の誤解が解けたようで、私もとても嬉しいです。それで、ディシア、あなたの番ですよ。ああ、悪いな。坊やたちの話が退屈すぎて気が散ってた。あたしの方は至って簡単さ。旅人たちも知っている。風前家のドニアザードお嬢様が最近ずっと家で療養してたの。やることもないんでアール村に来てみたってだけだ。本当ならキャンディスたちと感動的な再会をするはずだったんだが、まあわけのわからん二人がわけのわからん喧嘩をしているのを見てな、ふつふつ怒りが湧いてきて。それで。それでですか。わかりました。確かにあなたらしいですね。それでは。おかえりなさい、リシア。そう来なくちゃな。会いたかったぜ、キャンディス。グラウ？わあ、何の音だ。ご安心を。もうお互い敵視もしていないようですし、皆さんはここで休んでいてください。砂嵐の中にいる獣は私が掃除してきます。砂嵐の中に出没する獣か。一人で本当に大丈夫なのか。ええ、
来てくださる必要はありません。砂嵐の中での戦いは現地で数年訓練を積んだ人でないとどうにもなりませんから。うん、安心してキャンディスに任せるといい。すごく強いんだぜ。風が止んだみたいだ。砂嵐もこれで過ぎ去ったんじゃないか。キャンディスがずっと帰ってきてないけど本当に大丈夫なのか。やっぱり見に行ってみようぜ。そんなに言われると私まで心配になってきたぜ。どうせここにいるのも飽きたし行くか。この二人全く話さないしな。C'est marrant comme personne nous a demandé ce qu'on foutait là à nous. Ça devait pas être intéressant, je suppose. Putain, il est long cet acte quand même là. Ça va faire 2 heures qu'on est dessus. 2h30 peut-être. Attends, je prends le TP quand même, je suis pas un monstre. Wow, les quêtes secondaires. On viendra les prendre plus tard, mais... Ça hume bon l'exploration par ici, en tout cas. Oh, c'est des nouvelles fleurs, ça. Oh, putain. Oh, putain. Oh non, pas des loups encore, c'est casse-couille. En plus d'être très forte pour se battre, Kanda a aussi une sacrée endurance. こいつらでストレスを発散してもいいよな。私ももうずっと狩猟の獅子の武芸を見ていませんね。せっかくなのでお願いします。しっかり見てな。行くぜ。Oui, montre-nous ce que tu sais faire, les gars. Ah bah non. C'était que du fluff. Elle sait rien faire en fait.Oh non, mais pourquoi ces monstres de merde, quoi? Vous pouvez pas nous mettre des monstres plus intéressants, quoi? Il y avait des scorpions, des... Oh. Hier, c'est là, c'est le niveau zéro du fun, ces monstres-là, donc... Allez!もう魔物が出てこないぞ。今ので最後だったんじゃないか。先ほどのは砂嵐の余波でしょう。しばらくはもう出てこないはずです。みんなお疲れさん。さっきの砂嵐で怪我した人はいないな。この人は…悪いな。さっきは村のお年寄りと子供たちの面倒を見ててな。お客さんたちへの挨拶に来る余裕がなかったのさ。私はアール村の村長だ。アンプおじさんと呼ばれてるよ。Désolé pour le désagrément。村長、俺ももともと砂漠出身だが、ここへはずっと戻っていなかった。その、さっきみたいな砂嵐はよくあるのか？よくあるとまではいかないが、最近はますますひどくなって、前より頻度も増えた。砂嵐以外にも、たまに地震が起こることもある。こういった異常な自然現象は、以前村にしばらくいた調査員によると、世界樹の誇張と関係しているらしい。
また世界樹の誇張が原因なのか。つまり世界樹の誇張は森に刺激を作り出すけど、それが砂漠では砂嵐とか地震って形で現れるってことか。自然界のすべては世界樹と切っても切れないつながりがある。確かにこれらの局所的症状は世界樹の状態を反映している可能性がある。ああ、アール村のみんなにも気をつけてもらわないとな。ところで今回私が帰ってきた時、グラマパラが一人もいなかったが、どういうことだ。グラマパラ？なんだそれ。キャンディスみたいなガーディアンとは違うのか。お前は好奇心旺盛だな。アール村の村人は教令院から追放された驚愕者を村の森人グラマパラと呼んでいるんだ。彼らの多くはアビディアの森で修行をした後、精神に異常をきたした学者たちだ。教令院は奴らの狂った言葉が他の学者の精神に影響を与えると考え、砂漠に追放した。全くふざけた話さ。はい、ティナリー avait parlé de ça。我々も最近これについては調べてるところなんだ。村にいたグラマパラたちがなぜかみんな次々と姿を消してしまってな。だが彼らがどんな風に去ったのか見た者は誰もいないんだ。もし何日かこの近くに留まる気なら気にかけてくれると助かる。俺は過去に奴らと接触したことがある。奴らのことについては俺が調べよう。そもそも彼らの追放命令を執行したのはマハマトラだろう。罪悪感に駆られ責任から解放された今の身分を利用して贖罪でもする気か。なかなか面白いメンタルをお持ちのようだ。皮肉を言っても無駄だ。もしお前に問題があったら、どんな身分でいようと俺はお前を処断する。お前さんは元大マハマトラ様だったのか。こういう調査には慣れていそうだ。どうかよろしく頼むよ。Oui, moi aussi, je vais vous aider. それってハイパシアのことを思い出したからか。狂った学者たちは確かにかわいそうだよな。オイラたちも探すのを手伝おうぜ。でもこのセノってやつと一緒に行動して本当に大丈夫か。まだあんまり信じてないんだろ。une bonne occasion de l'observer。 手伝いが増えるのはいいことだ。お前たちなら俺についてた部下の何人かよりいい仕事をしてくれそうだしな。まずは場所を変えて情報交換と行こう。Ah, mais elle fait combien de... Elle s'arrête quand cette quête? Ah. Non, c'est pas que j'aime pas les quêtes secondaires, mais... En fait, ça me fait chier un peu aussi. Ça, c'est une quête de monde d'ailleurs, le gros truc là-bas. Et c'est vrai qu'on pouvait pas parler à l'entrée du village, fallait absolument qu'on vienne ici.自己追放をしたが、やっていることは昔と変わらない。本格的な調査に入る前に、何か聞きたいことはあるか。Pourquoi les chercheurs fous sont-ils appelés gardiens du village? 俺もかつての部下から聞いたんだが、この呼び方はある事件から来ているらしい。アール村は昔からずっと精神に異常をきたした学者たちを追放するために教令院が使ってきた場所なんだ。この村には不思議な現象があるという。アール村について間もない頃、驚愕者は相変わらず狂っていて異常なことばかり話す。だがしばらくここに留まっているとやがて落ち着くらしいんだ。当初アール村の人々は驚愕者の受け入れに不満を抱いていた。しかしある夜事件は起きた。その夜アール村でいつもより激しい地震が発生した。家屋が倒壊するのを恐れ、前任の村長が皆を連れて避難しようとした時、
ある驚愕者が隅にうずくまり、両手で大地に触れているのを見たらしい。そいつの体はほのかに淡い緑色の光を放ち、夜だったせいもあって神聖なもののように見えたという。そしてその夜はどんなに強い地震が続いても、全ての家屋がまるで地面から生えているかのように一つも倒れなかった。もちろん死傷者も出なかった。その一件の後、アール村の人々は驚愕者によくするようになった。そして彼らをグラマパラと呼ぶようになったんだ。淡い緑の光、驚愕者がアール村を守った。お前はどう思う？ C'était peut-être le pouvoir de Naïda. Il n'y a qu'elle qui est capable d'accomplir une telle chose. オイラもそう思うぞ。セノ、あの狂った学者たちはアール村でもアーカーシャ端末をつけてるのか？教練員は彼らを監視しているから、理論上はつけてるはずだ。無論アーカーシャ本体が彼らに対して発信することはないが。やっぱりこれで辻褄があったな。学者たちが狂った状態から落ち着いたのも、多分ナヒーダが慰めたんだろう。一つの物語だけで結論を出せるとは。どうやらお前たちは俺の知らない情報をかなり持っているみたいだな。それで何が分かったんだ？Le pouvoir des chercheurs provient sûrement de la Rani Kusanali. Kusanali de Bitoïta. Nanda yo, Shinji nai no qua? Kito Kusanali de Biga, Akasha o tsujite, Kyogakusha ni chikara o ataeta ni kimatte ru zo. Ya. Shinji nai to yu yori wa, omae tachi no kangae kata o fushigi ni omotte na. Kusanali de Bi.現送信が未だにスメールで何か行動しているのか。教練員は昔からすでに亡くなったマハールカ・デバータの方を重視していた。奴らはクラクサナリデビには見向きもしなかったんだ。そのせいで俺の認識も影響されてるかもしれない。それに俺はクラクサナリデビの自責について全く聞いたことがない。彼女はまるで存在しない神だ。Elle et moi, on a sauvé la ville de Sumeru il y a pas longtemps. Je suis depuis longtemps un agent de réfugié. Les gens ne savent pas si je mens ou pas. Donc, ils savent ce que je dis vraiment. Ah, son œil est un œil qui ne ment pas. Vous avez vraiment eu contact avec le Kusanali Devi. Comment avez-vous pu faire ça? Dieu?ずっと俺たちのそばにいたのか。よし、これでやっと一番いい形で調査できるぜ。うん、tout à fait。でも一体何から始めればいいんだ。うーん、一人一人に聞いて回るか。お前ら、俺のおじいちゃんを助けに来たのか。あ、お前は誰なんだ。その格好と訛り、現地の子供だな。俺はイザークだ。お前らおじいちゃんを探しに来たんだろ。お前の祖父は驚愕者なのか。おじいちゃんをそんな風に呼ぶなよ。おじいちゃんはおじいちゃんだ。どうしてそんな名前で呼ぶんだ。悪者なんかじゃないのに。お前はここの子供だが、お前の言うおじいちゃんは現地のものではないはずだ。どうしておじいちゃんなどと呼ぶ。おじいちゃんはおじいちゃんだぞ。俺の家族だ。さっきお前らとアンポおじさんの話を聞いたんだ。なあ、俺も連れてってくれよ。一緒におじいちゃんを探しに行きたいんだ。
俺も手伝うし、足は引っ張らないから。なるほど。先ほど村長の家の近くで俺たちの会話を盗み聞きしていたのはお前だったか。盗み聞きしている者に対処しようと思ったんだが、なんとなく相手に敵意がないように感じてな。すごいな、これがマハマトラの嗅覚なのか。でもセノ、相手はまだ子供なんだぞ。おじいちゃんを探したいだけみたいだし、手伝ってやろうぜ。嘘はついてない。盗み聞きしたのはおじいちゃんがどこにいるか知りたかったからだ。ごめんなさい。それでも信じられないならキャンディスお姉ちゃんに聞いてみてよ。Allons, Sino, fais pas ton enfant. Aidons-le. Aucune confiance. Bon, c'est vrai que ça pourrait être un piège. Genre, il est envoyé par les sages, etc., etc., mais quand même. Ah, la musique ici, sympatoche. なんだな。これがマハマトラか。あら、もうお戻りになったのですか。確認したいことがある。イザークという子供を知っているか。やはりあなた方の元へ行ったのですね。え、このことを知ってたのか。頑張って隠れていましたが、窓の外で盗み聞きしていたのには気づいていましたから。あの子は本当に祖父を見つけたいと強く思っています。イザークの両親はエルマイト旅団のメンバーで、シティに行ってからというもの村へ戻っていません。ずっとあの子の祖父が世話をしてきたのです。しかし残念ながら何年と経たずしてあの子の祖父は亡くなってしまいました。当時あの子はまだ幼く、アール村の住民が交代で世話をしてくれたので無事に育ってはくれたのですが、その後年老いた教学者がここへやってきました。イザークはその学者が祖父にとても似ていると思ったようで、よく覗きに行っていたのです。しかし彼は精神に異常をきたしており、いつもわけのわからないことばかり口にしていました。イザークも怖く思ったのか、口ではおじいちゃんと呼んでも安易に近づこうとはしませんでした。ですがある夏の夜、いつもブツブツ言って変な動きをしていたはずのおじいちゃんが急に静かになり、遠くに隠れているイザークに気づいたのです。おじいちゃんはイザークのそばに行って頭を撫でました。そしてあの子を村の入り口まで連れて行き、星を一つ一つ数え、見分ける方法を教えたのです。そうしてイザークに寄り添い、あの子が眠りにつくまで付き添っていました。次の日の朝、目が覚めたイザークはおじいちゃんを探しに行きましたが、彼はイザークを覚えていませんでした。しかしおじいちゃんの表情は依然として落ち着いていました。そこには狂気のかけらなどみじんもなく、まるで自分の世界に浸り無憂しているかのように落ち着いていたそうです。イザークはおじいちゃんが少しでも正気を取り戻したことを心から喜び、毎日嬉しそうにつきまとうようになりました。おじいちゃん、遊びに連れてってあげるよ、もっとお話ししてなんて言いながら。よくわからないけどちょっと悲しいぞ。二人ともかわいそうだ。そうかもしれませんね。砂漠で生活しているものは多かれ少なかれ皆困難を抱えています。しかしそれでも我々は生き続ける。私もそのために戦い、ここを守っています。確かに人々はいい神に恵まれてるのかもしれない。
の？なんだって？いや、なんでもない。イザークが約束通り足を引っ張らないでいてくれるなら連れて行ってもいいだろう。あなたは私が思っていたよりもずっと情のある方なのかもしれませんね。イザークの代わりにお礼を言わせてください、セノさん。Je vais paraître un peu sans cœur, mais qu'est-ce qu'on en a à foutre de l'histoire d'Isaac ? Oi, Isaac ! Oh, tu es là ? J'ai tout entendu. On va chercher mon père ensemble. Vraiment ? Merci. Alors autant les doubleurs ils y mettent toutes les émotions qu'ils veulent, mais les modèles 3D du jeu ils sont sans émotion depuis le début du jeu, comment tu veux qu'on ressente quelque chose? On s'en fiche en fait qu'il ait perdu son grand-père et qu'il trouve un substitut. C'est pas ce qu'on cherche en fait. Ça sert à rien pour le moment dans l'histoire. À part qu'il va nous mettre dans la merde à un moment ou un autre parce que c'est un gamin. Et je suis sûr que ton grand-père ira bien. Mazwa.付近の現地民に事情を聞こう。あ、まあ、parfait。S'il fallait subir cette truc pour avoir la fin de l'acte 3, ça me va。Non pas que je ne veuille pas faire l'acte 4, mais on va pas le faire maintenant。Attends, je vais juste regarder où est-ce qu'il ne faut pas que j'aille。Regardez si c'est genre faut que je parle à un PNJ. Oui, parfait. Parfait, on ne lui parlera donc pas. Alors le problème, c'est qu'on a quasiment du coup rien exploré dans cette zone. Non, en soi, c'est pas un problème. Je suis d'accord. Mais, quand même. Oh les connards. Comment est-ce qu'on est censé monter sur ces trucs là? Ok. Ouais, je suis un peu sans cœur, mais au bout d'un moment on en a rien à foutre des gamins. Laissez-nous tranquilles. Ah ça, j'ai encore pas mal de marques. Récompense de réputation. Ouais, plus tard. Du coup la question c'est où est-ce qu'on va se mettre pour faire les invocations? Là-bas ça m'a l'air pas mal, hein, un petit temple chelou. Parce que Sino c'est un mec du désert, mais je crois pas qu'il y a un endroit précis où on l'ait vu dans une cinématique. Enfin, pas auquel on a accès récemment du moins. Pas pourquoi je mets ces marqueurs. Dans quelques semaines, on pourra les détecter en plus. Je tape dans le vide, ça soigne pas, on est d'accord. Hein. Ouais. On va juste aller se soigner ici. Où est-ce que ça pourrait être bien de faire les invocations? Parce qu'à la base, on avait dit qu'on faisait ça, puis qu'après on faisait les invocations. Je sais pas si je peux monter là-dessus en vrai. On peut sûrement, mais ça va être un peu compliqué quoi. Attends, mais pourquoi il m'a pas soigné cette statue de merde là? Merci. Je veux dire, là si j'arrive à monter là-dessus, après il faut encore que je continue de monter quoi, c'est... Bon, ça veut dire qu'il y a encore une fois une belle verticalité, donc ça fait plaisir. Oups. Mais c'est pas possible! Tu le fais exprès, jeu de merde. Hein. Tu le fais exprès. Hein. Genre ça glisse, genre j'arrive pas à...
Ah, tu vois bien que je tiens quand même. Bordel de cul. Est-ce que ça se monte ça? Parce que ça m'a l'air quand même un peu raide. Hein. Je suis assez fan de la musique de la ville là pour le coup. Autant les musiques de Sumeru, je les trouvais un peu. Mais. Bon, elles étaient bien, mais elles étaient quand même un poil cliché. J'ai pas fait attention en termes de musique de combat, c'était si ça changeait ou pas aussi. Et pourquoi il tombe aussi vite? Normalement, quand on peut pas monter, ça nous le dit. Pendant un peu plus longtemps quoi. Parce que du coup moi j'aimerais bien aller au milieu là. Ça a l'air bien. Comme ça on est dans le village et en même temps on est dans le désert. Faudrait que j'arrive à monter là pour aller là-bas. Comme ça on fait les invocations. On s'arrête dès qu'on a... Et qu'on a Sino. Alors ça serait bien d'essayer de choper les 4 étoiles qui nous manquent, mais bon, on n'aura pas de chance, encore une fois, je le sens. Parce qu'il nous manque 2 4 étoiles sur la bannière. Hein. Donc en vrai, on devrait au moins en avoir un. Et au pire, Sayu, on a toujours passé 6, donc dans tous les cas, on est gagnant. Ah, il y avait un truc pour monter vite ici. Bah tant pis, Nick. Fuck me. Est-ce qu'il y aurait des trucs sympatoches à faire ? On n'a pas de personnage lié forcément à lui. Parce qu'ils vont arriver après. Parce que tu vois, quand t'invoques Hayato, tu te mets sur Ayaka, comme ça, un petit lien de parenté, ils s'appellent l'un l'autre, mais... On n'a pas encore plus d'informations sur lui. Donc je pense pas qu'il soit relié à d'autres personnages qu'on ait déjà. Peut-être à la marchande, mais bon, on va y aller comme ça en vrai. Alors, on en est à combien? Normalement, on est à 20, je crois. 20 ou 25. On est à 25 piles de Pity. Ça peut aller très vite, hein, si on a de la chance. Donc, qui nous intéresse? Sayu, Candace et je crois que c'est Shinobu, la dernière. Ouais, Shinobu. Enfin, Kuki, quoi. Ça serait bien d'avoir les trois, quand même, en vrai. Bref, c'est parti. On peut faire beaucoup de vœux. Genre 160, 170, je crois, si on rachète des vœux derrière. Donc, c'est parti. On va les acheter directement plutôt que dépenser et puis redépenser. Du coup, 35. Ça aurait été beau. Hein. On va les passer un par un, mais on regarde quand même. Bien sûr, je sens qu'on va avoir que des Sayu vu qu'on veut les deux autres, mais c'est pas grave. J'accepte. Le karma. Du coup, 45. Et c'est le 50-50 tout de suite. Alors là, par contre... Moi, ça me va. Hein. Si on l'a tout de suite, ça me va. Hein. Tant pis pour les 4 étoiles. Et j'économise pour Naïda. Hein. Et si on n'a pas de chance, on peut même C6 Keking.
Si c'est une Mona, je pardonne tout. Bon bah, voilà. Que demande le peuple ? Bon bah, ça aurait été rapide, hein. Non, mais une petite Candace, là, quand même, une petite Shinobu. Parce qu'il faut au moins qu'on fasse 50 poules pour le pass de bataille, quoi. Ah, bah... Une petite Candace, du coup. Oh, j'avoue... On n'a pas la même chance, j'avoue. Mais en même temps, j'ai vu beaucoup de streams où ils avaient beaucoup de chance, genre des poules comme ça, mais encore en mieux. Je me suis dit, s'il y a bien un jour où il faut poules, c'est aujourd'hui, quoi. Bon, pour le coup, on va quand même faire une ou deux multis en plus, histoire de tenter notre chance. Parce que si on peut avoir une petite Shinobu ou une Candace ou deux en plus, je dis pas non, quoi. Puis s'il ressort, bah tant mieux, mais comme ça, ça avance la prochaine pity. Bon bah c'est parfait. Le Battle Pass sera encore actif pour Nilou au pire. Ouais, mais il n'y aura pas les mêmes 4 étoiles. Parce que là, ce qu'on aimerait bien, c'est choper une Shinobu, quoi. Après, sur Nilou, ils vont peut-être remettre le mec devant que j'ai toujours pas eu aussi. Parce que là, moi, j'avais envie de poule, quoi. Je me suis dit, ouais, on va poule, ça sera bien. Puis là, bah, j'ai fait deux multi et j'ai eu tout ce que je voulais. Bah c'est bien, hein. La dernière fois, on en a fait 3 pour... pour comment elle s'appelle, bah pour Tinari, je crois qu'on l'a eu à 50 aussi, ça a été rapide, 55 je crois, et là lui on l'a à 40-45 même pas, et en gagnant le 50-50, c'est à dire que là j'ai gagné 2 50-50 de suite. Allez, on est joueur. Une ou deux de plus, pas plus. Ils vont me donner une arme et maintenant que je l'ai dit, je me suis fait karma. Non, mais donnez-moi Shinobu, la Candace, elle a l'air sympa et j'ai envie de la jouer, mais donnez-moi Shinobu, s'il vous plaît, juste pour la collection, quoi. Allez, j'avais dit qu'on en faisait deux de plus, comme ça je suis bien dans ma tête. Ah, espadon rituel, je crois que je l'avais pas encore R5, donc ça me va. Je crois que je l'ai que R4. Allez, je prends. Bon, bah, on va s'arrêter là, hein, pour les invocations. On a eu bien assez de chance comme ça. Tant pis pour Shinobu, si elle veut pas venir, elle vient pas. Hein. Qui suis-je pour la juger ? Personne. Je ne suis personne.
Hop, ça, ça remonte, et ça, ça remonte. Hop. Du coup, Candace. Parce que maintenant, il va falloir les tester, ces personnages, vite fait, quand même. Où est-ce que je vais les foutre? Histoire de voir comment on les builderait, nous, si on était... si on était un connard. Je vois pas parce qu'ils sont pas triés pareil. Comme ça, c'est plus simple à trouver aussi. Du coup, déjà, ça se monte avec quoi? Des scarabées, des parchemins, j'en ai à foison. Et il faut retourner farmer la plante de foudre. Soit. Et elle, des plantes de cactus. Des bandeaux, ça aussi j'en ai eu pas mal, des bandeaux. Et ça c'est les machins du nouveau mob. Donc il faudra le débloquer assez vite. Si on veut la monter. Sinon ça va être chiant. Après on se focusera d'abord sur lui je pense. Mais en vrai c'est elle qui m'intéresse le plus. Côté armes, les deux c'est des lanciers. Donc ça, c'est pas cool, parce que je crois que j'ai plus beaucoup de lances. Lance non utilisée... ouais. À part des doublons, ça va être compliqué. Mais normalement, je crois qu'il y a un événement qui est censé nous en donner une. Mais je crois qu'il est pas arrivé encore. Ouais, en lance, je suis un peu short quand même. Constellation pour elle. La durée de l'état de prière de couronne cramoisie de liturgie, marée de la truc. Augmente de 3 secondes, si tu veux. Si tu veux. Je sais pas ce que ça fait, mais si tu veux. Alors, aptitude. Alors lui, je crois qu'il a un dash, comme Xiao sur son E. Ouais, c'est ça. Il va un peu moins loin, mais il a un dash en gros. Pas aussi rapide que Xiao pour le coup. Et son moveset est assez court. Ouais, 4 attaques. C'est pas trop de cleave, c'est pas mal de... Moi si c'est un cleave, deux... Ouais, pourquoi pas, pourquoi pas. Et son ulti, je sais pas, mais je crois que c'est en gros... Razor, mais en mieux. Je vois pas trop l'intérêt au perso en vrai, mais... Pourquoi pas. Ça fait une lance de foudre, on va dire. Je crois qu'on en avait... Ah bah si, on avait Raiden. Ouais. Ok, son E du coup. Effectue un assaut rapide infligeant des dégâts électro aux ennemis sur le chemin. Lorsque Sino est sous l'effet d'éclaireur sermenté de son enchaînement alimentaire, donc quand il est sous son ulti, il déclenche à la place un rite mortuaire et inflige de tonitruants dégâts électro de zone. Ok. Des ratios ok, mais pas non plus excellents. Le Traveler d'Endro, pour le coup, il faisait 230 niveau 1. C'est en AOE aussi et tout le temps. Avoir la taille de l'AOE sur son ulti, mais... Le temps de recharge est court, par contre. Ça, c'est bien. Et son ulti invoque un esprit divin pour le posséder, se transforme en éclaireur sermenté. Les dégâts infligés par les attaques normales chargées ou plongeantes de Sino sont convertis en dégâts électro. Oui, bah c'est Razor quoi. Maîtrise élémentaire et la résistance à l'interruption de Sino augmentent et il devient immunisé contre les dégâts infligés par les réactions à l'électrocution. Cet effet cesse lorsque Sino quitte le champ de bataille ou après une durée de 18 secondes. C'est littéralement Razor. Hein. Donc détail, hein. Détail, attaque chargée, oui d'accord si tu veux.
100 points de maîtrise élémentaire en plus. Je suis pas sûr que ça vaille le coup, mais peut-être. De toute façon, c'est simple pour voir comment eux ils considèrent qu'on le joue. C'est vrai qu'on n'a pas été faire ça, ça aurait été plus simple. Là, je vais récupérer ça. C'est vrai qu'il y avait. Il y avait les essais de personnages. Comme ça, on va pouvoir voir directement et simplement ce qu'il est censé faire, ce perso. Du coup, ouais, ils lui mettent l'arme du passe de bâtard, et, enfin de l'invocation. Tokrit. Un bonus d'attaque équivalent à 52% de sa maîtrise élémentaire. Ah ouais, c'est fort. Sachant qu'il en gagne 100 quand il est sous ulti. Lorsqu'une compétence élémentaire touche un ennemi, un effet de rêve de sable rouge de 10 secondes est généré. Le personnage équipé de l'arme obtient un bonus de... d'attaque équivalent à 28% de sa maîtrise élémentaire. Cumulable 3 fois. Ah oui, là, ça commence à devenir très très fort, en effet. Ok, donc faut le jouer, maîtrise élémentaire, c'est à cette arme. Mais si tu l'as pas, je pense que ça vaut pas le coup, pour le coup. Sauf si t'as vraiment des gros combos maîtrise élémentaire. Ah, l'arme, elle est vénère, quand même, avec du Tokrit de base, wow. Par contre, je trouve qu'elle va pas du tout au personnage. Mais ça sur un zongli, il pue la classe, mais sur lui. Ouais. Et en artefact. Le set de maîtrise élémentaire, bien sûr. Ça m'étonne pas. On y met toujours des trucs de base. Ah, il fait des petits dégâts quand même avec son. Ouais, c'est Razor, hein. Littéralement c'est Razor. C'est Razor mais avec une lance. Hein. Donc un peu plus dynamique qu'avec une clé mort. Ça, ils ont à mettre des ennemis là pour le tester. D'habitude, il y a moins d'ennemis que ça. Hein. Ok, c'est sympa. C'est pas... Ça vaut pas une Raiden, mais c'est sympa. À choisir entre deux lances de foudre, je pense que je préfère Raiden. Après, ça a des bons dégâts, ça se renchaîne bien. Je pense, si tu veux vraiment spammer son ulti, faudrait voir c'est quoi le délai sur son ulti. Secondes, 20 secondes de recharge. 80 de maîtrise élémentaire, ouais, ça coûte cher en maîtrise élémentaire. Hein. Un peu de recharge de maîtrise, enfin de recharge d'énergie, ça pourrait être pas mal. Que font ces bonus? Lorsque Sinnoh est sous l'effet d'éclaireur sermenté de liturgie, donc son ulti, il entre en posture de prophète final de façon intermittente. Il utilise son E à ce moment-là. Il active l'effet hors d'ali, augmentant les dégâts infligés par cette utilisation de rite. De 35% et tirant vers lui 3 éclairs de sable. Non, tirant vers l'avant 3 éclairs de sable qui inflige des dégâts électro d'une valeur. Ok, ça augmente ses dégâts, tu sais pas pourquoi, lui il a le droit. Ça a l'air vénère en plus. Et ça pour le coup, ça scale sur son attaque. Mais vu que t'augmentes son attaque. Ah ouais, il a l'air vénère quand même.
Les dégâts de certaines attaques de Shino augmentent selon sa maîtrise élémentaire. Les dégâts de ses attaques normales, sous l'effet d'éclaireur sermenté, augmentent d'une valeur équivalente à 150% de sa maîtrise élémentaire. Ok, donc faut le jouer maîtrise élémentaire en fait. Les dégâts des éclairs de sable de son aptitude élémentaire jugement des plumes augmentent d'une valeur équivalente à 250% de sa maîtrise élémentaire. Ah ouais, si t'as 1000 en maîtrise élémentaire comme j'arrive à avoir sur certains persos. Ouais. Ouais, tu montes à 2500 de dégâts en plus. Sur un passif. Donc 350% de ton attaque. Après, il faut avoir une bonne base en attaque de base quand même. C'est vénère. Niveau constellation. La vitesse des attaques de normales de Sinnoh augmente de 1%. Ouais, d'accord. Lorsque l'attaque normale de Sinnoh touche un ennemi, son bonus de dégâts électro augmente de 10%. D'accord, cumulé jusqu'à 5 fois. Ok, ok. Plus de bonus de dégâts encore sur ses capacités, non? Vous êtes sûr que c'est pas un archon là? Parce que ça commence à faire beaucoup, non? On nous a menti, c'est lui le vrai archon électro? Sous l'effet d'éclaireur sermenté de liturgie, lorsque Sinnoh déclenche une réaction d'électrocution, oui, avec l'élément foudre. Tous les personnages hormis lui récupèrent 3 points d'énergie. Bon, ça, on s'en fiche un peu. C'est bien pour booster les autres, quoi. Après avoir utilisé son ulti, je crois, ou déclenché l'effet Ordali de l'aptitude passive, Sinnoh obtient 4 cumuls du Rite Charognard. En touchant un ennemi avec une attaque normale, il consomme un effet. L'effet dure 8 secondes, peut être cumulé 8 fois et annulé à la fin de l'effet, d'accord. J'ai pas compris ce que ça fait, mais ça a l'air bien, je suppose. Un peu pété quand même le Sinnoh, j'ai l'impression. On est sur du 5 étoiles quand même vachement tuné. Hein. Bon, passons à Candès parce que... Lui, il nous intéresse pas à la base. Alors, on va refaire les essais de tout le monde quand même vite fait. Il est déjà minuit. J'aurais dû commencer le live plus tôt, mais j'avais des choses à faire. Bon, lui, ça fait longtemps qu'on l'a, on commence à le connaître. Allez, vole. Il est pas ouf leur combo, ils auraient pu faire mieux. Ça manque d'un petit Changyun là. Et d'une fichuelle à la place de Mona aussi. Parce que Mona elle est bien, mais son ulti tu l'as pas tout le temps quoi. Ok. Bon, du coup, Candace. Candice d'ailleurs en japonais bizarrement. Je pense qu'ils aiment pas dire Candace. Du coup, elle, lui mettre la prise, recharge d'énergie, dégâts de déchaînement alimentaire, étocrit augmenté, pourquoi pas, artefact PV augmenté, recharge d'énergie augmenté. Oh, c'est bizarre, tiens. Elle doit avoir un truc qui scale sur ses PV. 4 coups d'auto-attaque. Le style de combat de Candace est capable de repousser toutes les marées d'ennemis. Appui simple. Se précipite avec son bouclier.
Infusion de dégâts hydro. C'est vrai que c'est une lance hydro. Ça, c'est le premier pour le coup. De son espèce. Et appui long, brandit son bouclier pour bloquer les attaques des ennemis proches. Formant un bouclier qui absorbe des dégâts selon ses PV max. Est efficace à 250% contre les dégâts hydro. Ce bouclier dure jusqu'à ce qu'elle finisse de libérer sa compétence élémentaire. Quand elle se charge après avoir appuyé pendant un certain temps, puis effectue une frappe bondissante qui inflige des dégâts hydro aux ennemis devant elle lorsque vous relâchez. Ça, ça a l'air sympa. Donc c'est un contre, en gros. Dégâts de base, 20% de ses PV max. Ah oui, quand même. PV du bouclier, 20% de ses PV max, c'est beaucoup. Et dégâts de la charge complète, 30% de ses PV max. C'est pas mal. Pas mal. Pas mal, pas mal. Son ulti, brandissant son arme en l'air, Candace invoque une bénédiction divine qui inflige des dégâts hydro de zone selon ses PV max. Donc PV max, ok, d'accord, ça c'est classique pour les persos d'eau, j'ai envie de dire. Au bout d'un moment, on a l'habitude. Et confère l'état de prière de couronne cramoisie à votre personnage déployé. Cet effet qui fait, lorsque l'attaque normale d'un personnage déployé inflige des dégâts élémentaires à un ennemi, les dégâts infligés augmentent. Ok, donc augmentation des dégâts élémentaires, peu importe le type. Lorsqu'un personnage déployé au combat, un impact hydrique est déclenché infligeant des dégâts hydro aux ennemis proches. Donc faut changer le personnage pour provoquer ça. Le nombre d'impacts pouvant être déclenché pendant la durée de cette compétence est limité. Sous l'effet de cet état, les personnages maniant une épée à une ou deux mains ou une arme d'ast obtiennent un enchantement hydro. Ah, intéressant. Donc dégâts de la compétence, 10% des PV max. Ouais, mais du coup, ça, c'est à l'activation. Ça dure 9 secondes. Bonus de dégâts de 20%. Pour tout ce qui est dégâts élémentaires. Donc si t'es avec une arme physique, du coup, tu fais automatiquement des dégâts hauts. Donc 20% de dégâts hauts en plus. Mais si t'es avec un arc ou un catalyse, tu fais 20% de tes autres éléments. Ok, pourquoi pas. Dégâts d'impact hydrique, 10% de ses PV max. Et encore, ça c'est niveau 1. Non, c'est niveau 8. Oui, donc c'est beaucoup quand même. Niveau 8, moi je les aurais pas par exemple. Donc ça sera plus 8%, je pense, un truc du genre. Et max d'activation, 3. Je sais pas si ça augmente avec les niveaux de compétences, ça pour le coup. 60 et 15%, 5... 15% de recharge, 15 secondes de recharge, ok. Pourquoi pas. Et ses bonus, si Candace est touchée par une attaque pendant l'appui long de son bouclier, sa charge se complète immédiatement. Ah, sympa. Elle est longue, ça recharge ou pas? 6 secondes, 9 secondes, non, même sur une charge longue, c'est court. Et le deuxième, lorsqu'un personnage affecté par l'état de prière de couronne, donc de son ulti, ouais, ça, inflige des dégâts élémentaires à un ennemi avec une attaque normale, les dégâts augmentent de 0,5% pour chaque tranche de 1000 PV max de Candace. Ça marche sur elle aussi, de toute façon, le truc. Donc si elle a 30 000 PV, ce qui est à peu près le max que je puisse avoir sur un 4 étoiles. 34 000. Elle fait 15 à 17% de dégâts en plus, ce qui n'est pas énorme en vrai. Après, c'est 15% de plus de dégâts alimentaires, sachant que là, tu as déjà 20% de plus, donc c'est quand même 35% de plus. C'est pas mal. Pas mal, pas mal. Et en passif, réduit la consommation d'endurance quand tu augmentes, quand tu montes un truc. Ok, pourquoi pas. Et du coup, en arme, il décide de lui mettre une arme qui a absolument pas de PV pourcent ou qui augmente ses PV. D'accord, pourquoi pas. Je comprends pas le délire de recharge d'énergie. Ses sorts sont pas chers en plus.
Après, c'est peut-être parce qu'elle a des cours CD pour pouvoir spammer. Genre, on va regarder ça. Oui, c'est une petite charge, quoi. Ça a l'air de projeter un truc sur une certaine distance, quand même, donc ça a l'air ok. Pas mal. Sachant qu'elle a 37 000 PV. Ah, c'est beaucoup. Alors qu'elle a pas un set tant PV que ça, quoi. Ah, ils sont 7 de mouvement d'auto-attaque, c'est beaucoup de pli, hein. Ok. Ah, ça dure pas longtemps, par contre, son enchantement. Il faudra qu'on regarde ses constellations aussi, mais... Ah, c'est marrant, elle lance son arme à la fin comme si c'était un harpon. Du coup, ça va bien avec cette arme, mais... Elle fait pas beaucoup de dégâts, hein. Malgré qu'elle ait beaucoup de PV. Je suis pas sûr que ce soit le meilleur build. Que sur un healer, tu t'en fiches un peu, mais... Parce que là, 800 à 1300 par auto-attaque, c'est... pas énorme, quoi. Je comprends pas 30% de ses PV mag. ça ferait 3700, donc ça devrait faire 10 000, ça devrait pas faire... Ça devrait pas faire 5000, quoi. Il est bugué leur jeu ou... Ça se passe comment? Mais ils en ont mis combien? C'est pas possible, hein, c'est trop long. Bizarre, chez moi ça devrait quand même faire plus de dégâts que ça. Ou alors les calculs sont pas bons. Parce qu'elle avait 37 000 PV quand même. On les reteste vite fait. Bon, on l'a toujours pas, Shinobu, du coup. Hein. Alors qu'elle, pour le coup, elle est très dynamique à jouer. On va pas s'intéresser à ça plus que de raison. Vu qu'on l'a pas, de toute façon. Ça, ils ont mis masse ennemis sur les trucs d'essai, d'habitude il n'y en a pas autant. J'ai pas l'impression.
Enfin, j'avais pas l'impression qu'il y en avait autant d'habitude. Oui, et ça y est aussi, je crois qu'on a chopé une constellation qu'on n'a pas mis dessus. Bon, ça y est, on connaît, on l'a joué pendant longtemps, elle aussi. この瞬間、お前は。よう、さらば、エア。よ。出てこい。師匠の技を食らいなさい。すまんすまん。Bon après c'est plus une support qu'un DPS. Hein. Ok. Donc ce qu'on voulait voir, les constellations. Liturgie marée de bergamote. Donc c'est ça qui dure 3 secondes de plus. Donc de base c'est 9 et ça passe à 12, c'est ça? Donc c'est bien. Ou alors c'est passé de 6 à 9, mais dans les deux cas c'est bien. Donc lorsque son E touche un ennemi, les PV max de Candace augmentent de 20% pendant 15 secondes. Ah, ok, donc on peut faire plus de dégâts, mais dommage qu'on l'ait pas eu du coup. Plus 3 dégâts, plus 3 niveaux. Réduit le temps de recharge de l'appui long de liturgie pour correspondre à celui de l'appui simple. Oh, bien ça aussi. Plus 3 niveaux. Après ça augmente pas drastiquement ses dégâts. Lorsqu'un personnage déployé, hormis Candace, affecté par l'état de prière de son ulti, inflige des dégâts élémentaires à un ennemi avec une attaque normale, il déclenche une marée d'impact, infligeant des dégâts hydro de zone d'une valeur équivalente à 15% des PV max de Candace. Cet effet peut être déclenché une fois toutes les 2,3 secondes, les dégâts infligés sont considérés comme des dégâts de déchaînement alimentaire. Ce qui peut être intéressant suivant les armes que tu as justement. Ouais, d'où le fait qu'il lui ait mis une arme qui augmentait les dégâts des déchaînements élémentaires, mais... Faut pas regarder que l'effet de l'arme, faut regarder un peu ses stats aussi, hein, parce que là c'est débile. Ok, ok. Bon, les deux sont intéressants en vrai. Elle est où ma petite Sayu? Elle débloque quoi? Sayu récupère 1,2 points d'énergie élémentaire lorsqu'elle déclenche une réaction de dispersion sur le champ de bataille. Peut-être déclenchée une fois toutes les 2 secondes. Ouais. Ok, ok. Dans quoi ça irait bien? Bon, lui, il va dans une équipe maîtrise élémentaire, a priori. Ça serait logique. Elle, c'est plus un tank avec masse PV, mais en même temps... Elle fait pas un vrai shield, par contre. Ouais, ça, c'est un shield. Et t'as pas de shield après, donc... C'est bien pour bloquer une attaque que tu sais qui va arriver, mais sinon... Il y a un temps à partir duquel ça se déclenche automatiquement ou... Ok. Mais du coup, les 30% de dégâts, c'est sur cette charge-là ou c'est sur la charge finale? Parce que c'est pas la même chose.
L'enchantement est très joli par contre. Le 12% et là c'est 19%. Candace se charge après avoir appuyé un certain temps, puis effectue une frappe bondissante. Lorsque vous relâchez la compétence, que la durée prend fin ou que le bouclier est détruit. Ah, donc c'est bien, même si c'est juste le bouclier qui est détruit, ça lance le truc. Bon, c'est lui qu'on va augmenter en premier, parce qu'on n'a pas les matériaux pour elle. Hein. Bon, pour lui d'ailleurs, non plus, mais là n'est pas la question. Là, on a ça, mais juste parce qu'ils nous l'ont donné, quoi. Ah, il a un bonus de dégâts crit en plus, ah ouais, d'accord. Toujours plus. Il est vraiment overtuné ce silo. Elle, j'aimerais bien voir c'est quoi son... sa stat qui est augmentée. Je pense que c'est ses PV. Parce que pareil, en fait, ils nous ont donné de quoi l'élever au moins une fois. Ouais, elle, c'est ses PV, d'accord. Ce qui est logique, a priori, hein. Sur l'un ou sur l'autre. Du coup, j'augmente les deux parce que pas de jaloux. Et là 9%. Non mais j'ai même pas mis une arme de dégâts crit là. C'est-à-dire qu'il a 50% de dégâts crit de base. Mais pourquoi? Ça c'est quoi la justification? Ah ouais, d'accord. Après, peut-être tous les personnages l'ont de base. Ouais, si, tous les personnages l'ont de base, d'accord. Ok. Il faut bien que les dégâts crit fassent plus mal, hein, en même temps. Je suis les mines. Bon, du coup, ça, ça va. Et c'est quand même vachement fort. Bon, faudra voir. Je pense pas qu'on les jouera tout de suite. Il y a des choses à faire, clairement, mais je pense pas qu'on les jouera tout de suite. Bon, en vrai, j'ai eu les deux nouveaux persos, je suis content. On va pas se plaindre. On les a eu très vite, en plus. On aurait pu s'arrêter à 20 poules. Oh, c'est joli, ça! Ne serait-ce pas là-bas, par hasard, qu'on affronterait notre cher ami Scaramouche? Non, ça y ressemble pas. Mais c'est joli. Clive, coup de bouclier, Clive. Lancer de spire. Tip.
Elle, je la trouve très cool pour le coup. Lui, son gameplay est cool, mais peut-être un peu trop classique. C'est vraiment Razor, Razor avec une lance, quoi. Il buff pas les autres, il se buff que lui, il fait un enchantement électro. Ouais, c'est bien si tu joues que lui et que tu t'es buffé avant, quoi. Alors qu'elle, elle, c'est plus discutable. Tu shield, tu fais des dégâts, tu fais un enchantement, donc c'est plus un support, mais en même temps tu peux jouer DPS avec. Bon, à mon avis, c'est plus intéressant. Après, elle fait un enchantement hydro. Ouais. Bref. On va s'arrêter là pour cette fois.